Ha, nyoe kan ka geuék Panglima Karabia nyoe. Ha, Panglima K. Buka mic Panglima K. Kiban, peue na tanggapan atau pertanyaan? Jeuet tadiskusi. Jeuet. Terima kasih, beurayeuk that ka neubi watée keu lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ubat ka lheueh jieb kan? Sigohlom peugah haba kan? Mungkin kan, dong sependapat lagée Pak Pres. Mungkin Pak Pres ka geubri hidayah lé Po Allah keu gobnyan untuk geubuka até kan. Berarti untuk geungieng teuh nyang beutôi, teuh nyang salah uroe nyoe. Nyang ban lôn sependapat Pak Pres. Sebarangkasoe uroe nyoe nyang hana dukung Bintang Buleuen nyan, berarti awaknyan hana ikot. Bukti jih uroe nyoe di saat Pak Pres uroe nyoe geupeujak bendera Bintang Buleuen hana soe ikot uroe nyoe. Inan berarti bahwasa jih membuktikan bansa Aceh nyoe teungoh direubot kepemimpinan. Meuseu memang awak nyoe peutinggi-peutinggi nyan hana direubot kepemimpinan bak bansa Aceh nyoe, peue pasai hana didukung di saat 4 Desember nyan ataupun di saat peuék bendera Bintang Buleuen? Toh nyan lambang Aceh mandum. Kon nyoe kutanyong ilée, droe keuh Karabia nyang hana dukung soe nyang peureulée tapeugah? Deungoe ilée. Deungoe ilée baru. Betul. Baru na teuk ka nyan. Sebab kan mati. Nyoe ka koh-koh, nyoe ka koh-koh hana ka dukung, hana ka muphom, nyoe ka dikoh-koh. Nyang ban. Hai saat nyoe pernyataan Pak Pres sendiri. Pernyataan Pak Pres sendiri bahwa saji, oh, watée geunak pakat geurak buet nyoe hana soe dukung. Hana soe jak nyoe jih. Jadi sehingga gobnyan uroe nyoe ka sadar geuh bahwa saji Aceh nyoe imeureubot untuk kekuasaan bagi pejabat-pejabat ataupun elit-elit politik Aceh ya. Nyan ban, meuseu bak lôn lagée nyan. Sabab jiteupeue lé ureuëng carông nyoe, Aceh nyoe teungoh membutuhkan nahkoda nyang terbaik. Tapi lé ramé ureuëng, ramé tokoh-tokoh Aceh nyang mengaku droe lôn nyang paleng lagak. Lôn nyang paleng lagak nahkoda. Ka ikot lôn. Ka ikot lôn. Sehingga sabe keudroe-droe geuh nyan geumeupake. Padahai di kamoe rakyat hana ingin nyan sabe keudroe-droe nyan untuk neumeupake. Hana ingin kamoe rakyat Aceh. Bak neupeutheun Bintang Buleuen, neumeupake ureuëng droeneuh sabe keudroe-droe nyan. Kon tameupake lé ngon Indonesia, ka neumeupake keu jabatan. Seolah-olah beu ureuëng droeneuh duek keu raja nyan. Peue keuh beutôi lagée-lagée nyan peumimpin? Kan hana, nyoe payah koh nyoe. Nyoe ka payah koh nyoe. Nyoe pat sumber droe keuh ka peugah haba lagée nyan nyang peureulée tapeugah? Ilée sumber, bukti jih. Pat sumber lagée kah? Oh, Pak Pres, ka peugah Pak Pres nyang menyerah meunoe sidroe. Ka keu geuh nyan sidroe. Peugah beusama mandum mai kah? Ika peugah na menyerah. Deungoe. Keudeungoe. Tiga nyan baru sidroe. Ilôn hana kupeugah menyerah. Ilôn hana kupeugah menyerah. Idroe keuh beugatoh peuphom haba bahwa saji Aceh nyoe teungoh ilakée peumimpin, teungoh imeurupah-rupah keupada peumimpin. Peue ilakée peumimpin? Kamoe hana peureulée peumimpin, kamoe mak cok merdeka nyang peureulée tapeugah. Lheueh merdeka singoh soe pimpin, pimpin inan. Nyang penting item peusejahtera rakyat ka bereh bak kamoe. Jinoe peue ka pike ka. Uroe nyoe awak droe keuh ka lakée merdeka. Soe peumimpin awak droe keuh? Soe peumimpin awak droe keuh? Ka peugah sigoe berarti bak partai kah nyan, deungoe ilée kupeugah, ka peugah sigoe bak partai kah nyan, ci kayue beudôh suarakan MoU nyang hana lheueh lom. Ya. Kayue peugah ilée suarakan MoU nyan nyang hana lheueh lom. Jadi di kamoe pih hana lé membahas-bahas lagée nyoe apabila mandum selesai. Nyoe MoU utan, kesejahteraan hana. Roe kaya aju-aju nyang peureulée tapeugah. I kamoe rakyat susah aju-aju. Bèk brok niet di atah kepemimpinan gob. Ipeuplong-plong bendera Bintang Buleuen kamoe. Jinoe di kamoe berarti ka tulông peugah siat mungken kah toe kadang ngon peureté-peureté awak nyoe. Kayue suarakan MoU nyan kayue peuselesai. Kiban cara. Deungoe, nak kupeugah keubeurhasilan awak nyoe peujuang teuhadab iba Bintang Buleuen nyan, nak kadeungoe. Tôb miet nak kadeungoe. Seumasa phon Wali geupeunyatakan bandera bintang buleuen, nyan di dalam tah bandera bintang buleuen nyan nyawöng ka abéh. Nyan seumasa Wali. Seumasa damé nyan, lheueh damé nyan, peureuté Mualem ataupun dan kawan-kawannya, teumasok Pak Pres nyan, nyang ka jeuet geupeuplueng bintang buleuen. Han ditembak lé. Malah han didrop lé sampai uroe nyoe. Berarti kayak peugah titik malam, berarti perihal bintang buleuen nyang ka jeuet dipeuplueng-peuplueng nyan hana payah ka peugah. Dipeuplueng-peuplueng bintang buleuen nyan. Nyata soe nyang peujuang seubeutôi droe. Awak droe keuh peue berarti bintang buleuen nyan berarti ka seulama ka 80 thon tapeugah, ha, 20 thon ka tapeugah dipeuplueng-peuplueng nyan kan hana keuseujahteuraan nyang ibi keu rakyat, ha, boleh tapeugah. Ka jeuet uroe nyoe awak nyoe hana seujahteura. Awak droe keuh peue na ka peubuet. Peue na ka peubuet ka untuk bansa Aceh uroe nyoe. Peue nyang na ka peunyata untuk bansa Aceh uroe nyoe. Toh nanggroe nyang ék ka peuyakin untuk bansa Aceh uroe nyoe supaya bansa Aceh ipeucaya keu awak droe keuh. Toh uroe nyoe. Ci peugah. Tunjok salah saboh bukti nyata watée bahwa sajih awak droe keuh na ka peubuet untuk bansa Aceh. Geumada ka ôk-ôk inoe bak TikTok. Toh. Nyan hana peureulée peugah bak kah, hana peureulée peugah keu Rabia. Bèk awak droe. Bèk awak droe, bèk awak droe, bèk awak droe. Bèk lé bacut Teungku. Keucuali nanggroe nyoe nanggroe awak droeneuh mak jeuet neusoe. Ai ka Rabia. Nyoe nanggroe masyarakat Aceh wajéb tapeugah mandum. Beuteupeue mandum lé bansa Aceh teuh. Bèk lé jak buet jak som-som inoe buet peubuet keu nanggroe. Maté tanyoe hana itu hana doh peubuet lé teuk mawoe. Apakah meunyoe lagèe nyan berarti ka peugah lé kah ka Rabia? Ya, jadi pat berarti awak PA nyang ka bela-bela lé kah ka jeuet sit tapeugah nyan. Ci biyeu beudah suarakan MOU ilèe demi bansa tapeugah lagèe nyan. Ya. Ai nyang ka, nyang peue beudôh lom cit ka memang di dalam hasil kampanye awak nyan, nyan ka ipeugah. Apabila watée berhasil mandum nyan, memang buet awak nyan. Nyan bèk lé peugah nyan cit memang teungoh keureuja. Bukti jih kan hana tapeugah. Nyan penipuan mandum nyang boleh tapeugah kan? Bukti jih peue nyang ka, nyang ka jinoe peue nyang ka teujadi? Bagi ka framing awak droe keuh nyan bagi penipuan, saboh penipuan. Tapi bagi kamoe kon nyan. Nyan adalah politik, sebagian daripada politik untuk meucok nanggroe Aceh pulang. Nyan bak kamoe. Meusé masalah awak droe ka peugah nyan ipeungeut nyoe jih ka framing, nyan boleh-boleh saja, nyan hak awak droe keuh untuk ka na aleh keukuasaan kamoe keupada awak droe keuh. Nyan teugantung daripada bansa Aceh patéh ngon han. Nyan di luwa keumampuan kamoe, nyan hana peureulèe seumiké kamoe. Nyang peureulèe kamoe peubuet uroe nyoe bukti nyata uroe nyoe toh teuhadap bansa Aceh. Kon nyan. Gèt ka Rabia, meunyoe lagèe nyan berarti ka peugah lé kah, berarti lôn ka lheueh kuseu'euh peue masa nyang ka peugah lé kah nyoe kan. Ha, nyoe kupulang ilèe bak Teungku Agam ilèe. Ha, silakan Yang Mulia. Neubri tanggapan peue nyang ka dipeugah lé si Karabia nyoe tukang peukong-peukong partai hinoe di Aceh, tukang peukong-peukong MOU di Aceh. Silakan Yang Mulia. Gèt, teurimong gaséh, phon lé saleuem keu nyang barô trok. Spesial saleuem lôn nyang cukup istimewa keu Pak Presiden. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keu Teungku Karabia, gurèe geutanyoe nyang pat Teungku Azhar, Teungku Al, Teungku peue nyang pat, Teungku Imam, Teungku Aura, Teungku Cleopatra, dan mandum lah nyang di miyueb. Tapi bunoe nyoe kan rilek mantong Yang Mulia Teungku Presiden. Bunoe na lôn deungoe droeneuh neupeugah na dibentuk Dewan Revolusi. Lakèe meu'ah beurayeuk, peu kheueh memang lôn hana trok antena ataupun memang hana trok informasi, sampai neupeugah lôn hana lôn tem, tapi peu kheueh na pernah neuundang lôn atau neukirém lewat WA ataupun cara DM laén, atau memang secara umum neuumumkan data nyan ureueng harus bergabung, nyan saboh. Main hana, lakèe meu'ah beurayeuk, hana trok bak lôn informasi. Yang kedua, lôn secara pribadi gohlom pernah lôn peunyata droe lagèe ureueng nyoe nyang peunyata di hon-hon nyang ka timoh. Hai lakèe meu'ah. Lôn kan mungkin di bawah droeneuh, karena droeneuh secara nyata neupeunyata presiden. Jadi posisi presiden droeneuh nyoe takupas bacut lah. Kan, jeuet kan, Yang Mulia? Jadi droeneuh presiden. Masa presiden neuk lakée sokongan bak ureuëng luwa nyang hana hubungan emosional sapeue keu keududukan droeneuh sidroe presiden nyang harôh neupimpin rakyat atau bansa Aceh. Dan gohlom 4 Desember droeneuh meulagée ureuëng main bola, ka tokok hék neupeugét latihan, paih watée ka kompetisi ka hana neuikot lé. Jadi piala yang disediakan soe akan piala apa keu piala keu sipa-i atau droeneuh yang bisa merebutkan piala nyan, kompetisi nyan. Sehingga droeneuh deungon hék neupimpin meurokon, hanya lakée meu'ah, sharing. Cukup hék ka droeneuh. Lôn yakin dan percaya droeneuh luar biasa uroe malam neubeuh pikiran, neubeuh watée, neuseumike untuk peukara ikhlas atau hana nyoe urusan dalam hati droeneuh. Nyoe lahé nyang lôn nilai. Sabab lôn hanjeuet lôn nilai batin. Droeneuh sidroe presiden, seubeutôi jih nyang harôh neuayomi, neulindungi, sehingga untuk neurangkul bansa Aceh karena droeneuh posisi presiden, bék keusan sidroe presiden mengeluh keu ureuëng nyang hana hubungan emosional sama sekali ngon droeneuh. Nah, kan keusan jih peu keuh presiden, beutôi-beutôi presiden, peu keuh memang presiden nyang dinyatakan memang droeneuh ingin bertanggung jawab terhadap revolusi nyang droeneuh akan peujak nyan. Nyoe kan jeuet dinilai oleh ureuëng-ureuëng carông atau intelektual atau ureuëng-ureuëng akademisi atau ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé. Pakon Pak Pres sidroe presiden gobnyan geumeungeuluh dan bagaih that geutiek andok? Ha? Meuka-o gohlom sapeue tan ka geupeugah droe ka-o, padahai gohlom bertanding. Nyoe masa main tinju lah, kan? Gohlom bertanding. Droeneuh ka awai neutiek andok aju. Nyoe hana lé, lôn keubeutulan memang ka meukilah, aku jaroe ka singét. Kan pane na lagée nyan presiden. Nyoe lakée meu'ah, Teungku Presiden. Jadi droeneuh harôh beutôi-beutôi neutunjuk. Jaweueb, tajaweueb cit. Bék, nanti dia neupeugah haba droe ka hana jeuet tajaweueb kan? Atau kiban? Oke, oke, silakan. Neuterangkan laju kiban, silakan. Silakan, Teungku Presiden. Kon, hana peue, meusti jih meunyoe ka neupeugah jeuet, baru lôn sambot kan, meusti jih. Kemudian, lôn peugah bunoe, bahwa nyoe presiden mengisi kekosongan. Kon presiden saboh negara yang memang ka udeb segala-gala jih dalam segala sistem. Maka dalam presiden perjuangan nyoe membutuhkan ureuëng-ureuëng peujuang cit yang merasa droe peujuang-peujuang nyoe, dalam program revolusi nyoe beuhadir jih. Masalah droeneuh neupeugah peue na lôn kirém surat, beutôi, ban lôn cek keu droeneuh hana lôn kirém surat, karena watée lôn ping, droeneuh ka hana lé aktif ngon lôn. Tapi watée meurumpok langsung, sering lôn pertanyakan bak Komal. Meunyoe laén mandum na, jeuet lôn buktikan, mandum na lôn kirém. Jadi geutanyoe watée tabeutanding beutôi lagée lôn peugah nyan. Teuntée harus takaji ulang deh keukuatan lawan keukuatan geutanyoe. Meunyoe tanyoe teunyata nyang tarencanakan, tasiapkan, keukuatan-keukuatan nyoe harus maksimal, karena nyoe adalah gerakan rayeuk. Teunyata lam peurjalanan seulama sikureueng buleuen, peue nyang peureulée tapeusiapkan? Bahwa Dewan Revolusi, soe Dewan Revolusi? Perwakilan ureuëng luwa nanggroe. Nyoe meusidroe hai tem. Soe lom perwakilan Dewan Revolusi? Dari ureuëng-ureuëng teungku-teungku dayah atau mahasiswa. Nyan ka lheueh cuba bubar cit lom. Hana-hana jalan cit. Jadi kemudian lôn eu plah perkembangan. Oh, ternyata nyoe hana kesatuan dan persatuan lom untuk mengajak keunan. Atau potensial jih mungkin deungon lôn hana tem ikot awak nyoe. Tapreh keu ureuëng laén mungkin na, di likot lôn mungkin ureuëng droe na neupeugot, peue kheun diskusi-diskusi atau musyawarah. Maka segera lôn lepaskan rencana nyan, kan hana sesuai dengan harapan nyang lam pikeran lôn, soe teupeue di likot lôn ka terbentuk Dewan Revolusi dan Dewan Kemerdekaan nyang hana lôn teupeue. Jadi meunan maksud jih Teungku Agam. Silakan. Göt, terima kasih. Nyoe Teungku host meucok mic that dua, beuh, izin. Jadi meunoe Teungku Presiden nyang ulôn peumulia. Jadi kredibilitas dan kapabilitas termasuk loyalitas droeneuh terhadap peukheun ide-ide droeneuh selama nyoe, nyoe kan dikalon dan dibaca oleh para intelektual ataupun akademisi termasuk ureuëng-ureuëng meuileumé dan masyarakat umum karena droeneuh cukup viral dan cukup aktif watée neusuarakan tentang hak bansa Aceh nyang geukheun kemerdekaan Aceh. Jadi ketika posisi droeneuh sebagai presiden, hal nyang ikheun jih momentum uroe nyan gohlom trok, droeneuh ka neumeunyeurah. Berarti eunteuk kan dipertanyakan kredibilitas posisi droeneuh sebagai presiden. Peue target droeneuh sebagai presiden? Nyang lôn teupeue presiden nyan na kheueh mengayomi, melindungi, dan merangkul rakyat untuk saboh tujuan dan cita-cita nyang droeneuh usulkan. Sehingga nilai tawar atau bargaining posisi droeneuh sebagai presiden nyoe kan harus neutunjukkan bahwa droeneuh bisa merangkul primadona, arti jih rakyat jelata, rakyat biasa, rakyat awam yang ingin deungoe peue nyang droeneuh usulkan seulama nyoe, peue nyang droeneuh syiarkan seulama nyoe. Jadi ketika nyan gohlom trok, uroe nyoe droeneuh ka mundur, takot lakée meu'ah beurayeuk, Teungku Presiden, dicurigai lé ureuëng intelektual nyang beutôi-beutôi muphom teuntang politik propaganda, peu kheueh Teungku Syeki hanya sebatas geusuarakan tetapi tujuan akhir akan geulumpuhkan keudroe. Ada apa? Peu kheueh ada udang di balik payek, peu ada udang di balik batu? Ha, nyan ci neupeujeulaih dak? Nyang neupike lé droe nyan nyang hana terbukti. Meunyoe nyang lôn peugah nyang terbukti, nyan perbedaan jih inan. Meunyoe lôn peugah terbukti hana terakomodir dan hana terbentuk Dewan Revolusi, Dewan Kemerdekaan. Nyang lôn peugah nyan analisa-analisa nyang hana pasti bahwa lôn na keinginan nyan. Lôn teuntée hana potensial lagée nyan, justru lôn sungguh-sungguh selama sikureueng buleuen lôn serukan, lôn pakat, mandum na bukti surat-surat, lôn ajak seumoga beuseb keukuatan Dewan Revolusi beusaboh keumandu beuleubeh daripada referendum. Maka lôn peugah bunoe watée lôn ék phon, lôn gagah. Nyoe, halo, na deuh, lôn hana deuh su lé. Ho ka Teungku Presiden? Ha, jaringan Pak Pres, nyang jaringan. Hah? Oh, oke. Gobnyan ka rhot kan? Jadi meunoe. Jeuet lôn com, untuk geuék keulayi na bupeue. Nah, lanjut yang mulia. Han geuék keulayi. Lanjut. Jeuet lôn. Oke, oke. Göt nah, jeuet lôn cok siat nah. Jeuet, jeuet, lanjut jeuet yang mulia. Lôn pih nyoe kan teungoh di rumah sakit, hana pun lanjut laju lé yang mulia bah. Lôn hana lôn buka mic bah. Oke, apa mungkin dia geupandu lé ureuëng laén atau Teungku Cleopatra. Dia ke MD. Jadi poin dia kan meunoe, tanyoe kan dah diskusi. Yang penting harus na keikhlasan dan konsisten, ikut istiqamah di dalam perjuangan geutanyoe soe mantong. Geutanyoe sangat tabi apresiasi keu Pak Pres, mudah-mudahan gobnyan bék istilah jih menyerah sebelum bertempur. Geuti andok ilée geupartnership, geupeukheun sparring partner golom terjadi, latihan yang luar biasa, tetapi sparring partner han golom na, tetapi ka awai geuti andok, nyoe istilah bahasa main tinju, nyoe main bola, hék geulatihan golom geuikot kompetisi, nyoe peureulée untuk geupeujeulaih. Tapi ka jelas, mudah-mudahan di sebalik dari meumandum perjuangan bangsa Aceh, seubeutôi jih hana alasan bagi bangsa Aceh hana tadukung meunyoe tujuan nyan jroh mandum. Lôn kira tanyoe harus ikhlas, harus beutôi-beutôi positif terhadap soe mantong nyang berjuang demi kemerdekaan Aceh. Karena hak bangsa Aceh nyan legal secara hukum Islam dan legal secara hukum internasional. Peukheun menyangkut dengan Piagam PBB di dalam pasal 1, pasal 55, peukheun di dalam resolusi PBB, jeuet neukalon 1525, 1526. Na hak bangsa Aceh nan penentuan nasib sendiri bangsa Aceh. Peukheun menyangkut dengan konvenan PBB ataupun Konvensi Geneva di dalam hukum humaniter internasional. Jadi, bék lé teumakot bangsa Aceh untuk peugah merdeka. Karena geutanyoe bagian daripada warga negara internasional. Barangkasoe mantong. Ilôn lôn lakée meudoa, lôn meudoa keu ureuëng droeneuh. Saban-saban tameudoa, pat mantong bangsa Aceh, keu peujuang atau hana peujuang, terinspirasi atau menjadi akumulasi kekuatan bangsa Aceh menjadi saboh konsolidasi, sehingga bangsa Aceh bak 4 Desember nyoe hana alasan han geupeurayeuk uroe kemerdekaan droe. Ketika bangsa Aceh hana geupeurayeuk bak 4 Desember nyoe, disinan deuh bahwa geutanyoe mantong kureueng kesadaran untuk tapeumulia uroe nyan. Pakon di Indonesia dipeumulia uroe 17 Agustus nyang hana hubungan sapeue ngon bangsa Aceh? Pakon di geutanyoe bangsa Aceh hana tapeumulia uroe kemerdekaan nyan? Nyan mandum teuseurah bak ureuëng Aceh, bak bangsa Aceh, sehingga mandum bangsa Aceh uroe nyoe. Oh, nyoe peue mantong deuh su lôn nyoe? Oh, ka lom Pak Pres. Ya, mudah-mudahan mandum lôn gantoe sinyal dari ateueh keu-miyueb nah, ternyata rhot ilée ya. Oke, lanjut. Oh, oke, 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 oke. Nyoe keuneuk ka induek bak beurukok, bunoe ya teu. Göt Pak Pres, lôn pulang keulai keu droeneuh, doa lôn. Oke. Bunoe hana lôn tuoh pané éh ureuëng droe nyang deungoe haba lôn. Ya kan? Jadi kemudian bunoe neupeugah analisa nyoe kemungkinan bisa dicurigai pakon awai neuti andok, kan? Nyoe bisa saja peue neujatuhkan keu droe neusengaja, teuntée nyan hana, nyan sangat salah dan hana meudasar. Cuma nyang na lôn peugah, bak piti na lôn peugah keu bak ulôn, disebabkan lôn kalon nyoe terjadi bermacam-macam pengikutnya yang berbeda-beda, mungkin tujuan yang saban. Tapeugöt Dewan Revolusi hana jalan. Jadi lôn ukur kekuatan Dewan Revolusi nyoe hana jalan, maka lôn khawatir akan berbenturan di dalam Aceh sesama-sama ureuëng peugah perjuangan. Contoh droe lôn peugah. Droe hana neutunyok jaroe siap bersama-sama dalam Dewan Revolusi, umpamanya. Karena ulôn sikureueng buleuen ka lôn serukan nyan. Meunan cit Arif Fadilah, Hanif dan Fajri, mandum nyan hana itunyok jaroe untuk siap bersama-sama peutaduek Malaysia, peutaduek rot Google Meet. Ha, jadi, kemudian lôn anggap nyoe sinoe akan leubeh rayeuk mudarat apabila lôn teruskan, karena nyoe watée mantong panyang, na meusibuleuen teuk. Jadi ureuëng-ureuëng nyang laén mungkin hana meunarik ngon lôn ateueh dasar pikeran droe beumacam-macam, silakan lôn bri keuseumpatan cok bak ureuëng-ureuëng droeneuh nyang kira-kira jeuet neulakukan geurakan nyan. Lagée peuék-peuék tanggai 15 ipeugah ipeuék, lheueh nyan peumirah ipeugah jeuet. Seudangkan lôn kon meunan konsep jih. Lôn uroe nyoe beundera nyan tapeuék ikeue Meuseujid Raja, deungon na Dewan Revolusi, na Presiden Revolusi, deungon na Dewan Kemerdekaan, na Presiden Kemerdekaan. Jadi sinan keuh tanyatakan sikap mereka. Ternyata lôn hana sanggup lôn beuntuk nyan, deungon alasan lôn hana lôn teupeue-teupeue, nyang jeulaih ureuëng hana tem, nyang lôn anggap na sosok tokoh lagée droe hana tem, deungon Musa Natiro hana tem, Yusra Habib hana tem, Arif Fadilah hana tem, mandum hana tem. Ureuëng-ureuëng tokoh nyoe nyang lôn anggap jeuet sibagai Dewan Revolusi hana tem. Meunyoe ureuëng nyan hana tem sajan, nyoe lôn pastikan geurakan nyoe hana akan berhasil. Lôn pastikan. Tapi meunyoe ureuëng nyoe item, nyan baru lôn yakin mantong siap lôn dong dikeue di garis depan ketika ureuëng nyan mantong yakin kepada geurakan nyoe. Jadi, ata Teungku Fadlun, nyoe seusunggoh jih nyan hana keupeuntengan laén dan kon kana unsur laén, tapi nyang keu unsur nyan hana teubeuntuk Dewan Revolusi, Dewan Merdeka, dan keuseumpatan untuk lôn jok keu generasi muda atau keu tokoh-tokoh nyang laén, mungkin di likot lôn na geubeuntuk dewan nyan. Maka lôn seurahkan. Maka bak piti lôn, apabila ternyata 2025 nyoe pun hana teugerak seulaén lôn geurakkan, maka bak 26 akan lôn mita cara lom nyang buet nyoe akan teugerak. Meunan Teungku Fadlun. Lanjut. Kan nyoe peue na ureuëng laén nyang meubri tanggapan. Droeneuh Yang Mulia Teungku Adhar atau nyang laén, bék lôn sajan treuk. Gurée, Gurée Adhar, Yang Mulia. Nyoe, nyoe, Adun, kiban? Na neubi tanggapan keu Pak Presiden, Pak Presiden nyoe ka awai that geutiek andok nyan. Nyoe, lôn hana lôn komen sapeue, Yang Mulia, kan. Cuman ka lheueh na geubi thée bak lôn kiban peukara-peukara nyoe, hai lôn peugah lôn. Ateueh keupeuntengan Aceh lôn siap. Ha, nyan na lôn peugah bak gobnyan. Hai teumpat droe geubi kan. Ha, ka hana tapeugah-peugah nyang kon-kon. Tapeugah tanyoe, meunyoe memang droeneuh neubi keupeucayaan keu lôn, meunyoe memang neulakukan, lôn ateueh keupeuntengan peue barangkapeue mantong, soe barangkasoe ateueh keupeuntengan Aceh, lôn siap. Lagèe nyan lôn bi thèe sabe bak Pak Pres. Sementara teuntang geutiek andok ataupun mengundurkan diri nyang lôn deungoe nyang bahwa uroe nyoe ka na droe Doktor Husaini Hasan nyang beureukan sajan droeneuh wali, Paduka Yang Mulia Teungku Hasan bin Muhammad di Tiro. Nyoe na lôn deungoe cit meunan, tapi nyan pulang bak droe geuh, Teungku Presiden lagèe geupeugah tanyoe kan, nyang bahwa bèk sampai terbentur geupeugah. Meunan, Al-Mukarram Teungku Agam Atallah. Gèt, lanjutkan. Kan bacut Pak Pres kan? Nyang kata-kata han geutem nyan Pak Pres pun meunurot pikiran droeneuh, peue meunurot ka lheueh neupeurtemuan ataupun neutelepon nyan kata-kata han geutem nyan? Kiban nyan Pak Pres? Ka lheueh lôn jok dalam bentuk Google Meet dan bentuk surat elektronik tulisan, dalam bentuk WA dan audio yang terakhir. Lhèe boh lôn peugöt, hana respon. Karena nyan kan simbol kekuatan, simbol kekuatan na bak ASLF pimpinan jih Ari Padilla. Nyan na simbol kekuatan, nyan bak Yusra Habib nyang PM, nyang Gurèe Rahman. Mandum ka lôn kirém. Ternyata meunan lôn cek, Teungku Fadlun nyang hana lôn kirém. Karena gobnyan pun hana hon kan. Gobnyan pribadi-pribadi geupeugah bah hana hon. Jadi, tapi watèe meurumpok bak Kemal, sabe na lôn pakat. Gobnyan teutap siap geupike-pike ilèe, tapi kan. Jadi, rupanya gobnyan tok hanya untuk geubri penerangan-penerangan bak media kan. Mungkin nyan tugaih gobnyan geucok inan. Lôn hana lôn peusalah cit Teungku Fadlun kan. Gobnyan, nyan tok gobnyan nyang jeuet geucok mungkin peran. Jadi, ketika uroe nyoe lôn ka lôn mundurkan, lôn jok keuseumpatan keu ureueng laén, nyan keuh disebabkan hana simpul-simpul keukuatan nyang lôn yakinkan nyoe akan berjalan dengan baik. Tapi meunyoe model jak kamoe peuet goe lagèe Teungku Azhar, ka lôn meujak, nyan kon revolusi. Nyan bisa-bisa rayeuk mudarat pada manfaat. Ha, maka nyang lôn maksud revolusi nyoe beuteugerak beuleubeh dari referendum. Lôn bèk tapeugah sidroe, itimbak lôn siap. Nyan sering lôn sampaikan. Inoe meunan cit, meunyoe tiba-tiba uroe nyoe dikirém surat uroe nyoe, siap tabentuk Dewan Revolusi mantong na watèe, ilôn ngon sumpah, kumeusumpah lôn mantong siap. Tapi nyoe hana lom na indikasi. Ha, maka lôn hana, bèk sampai itu gagal lom. Gagal lom bak aksi, leubeh göt lôn tarék lé calling down, lôn peusiapkan ukeue lom setelah takalon kadang na ureueng laén nyang ka geupeusiap droe geuh saban lagèe tujuan lôn. Maka lôn teutap lôn dukung. Lôn hana lôn larang nyan, bèk neujak, bèk neujak nyan hana. Lôn teutap jak laju, jak laju, soe lupeue deungon hana lôn ureueng droe berhasil kali nyoe. Lagèe nyan Teungku Fadlun. Teungku Apui mungkin geumeubi tanggapan, Teungku Apui. Assalamualaikum, saleuem mandum lôn keu miyueb dan ateueh ureueng droeneuh nyang ka tuha-tuha nibak lôn meunan cit nyang adoe-adoe lôn. Mungkin mandum geutanyoe na teupike keu Aceh, cuma lagèe peundapat lôn bagi sidroe inoe nyang lôn kalon di lapangan dalam dunia politik geutanyoe untuk akan tareubot Aceh nyoe, mandum na keinginan bansa Aceh. Cuma Pak Pres nyang na deuh inoe ureueng tuha sidroe, walaupun beda-beda cara, cuma ka lheueh geulakukan beberapa kali Pak Pres, mungkin na nyang ka jeuet geucok keu peungalaman, bèk mungkin lé di gobnyan pih keugagalan sabe. Dinoe geurubah sikap droe meunurot pandangan lôn keu Pak Pres, supaya geumeuduek ngon ureueng nyoe ngon mandum geupeusaboh sigoe dalam beuntuk cara nyang jeuet nyang geupeubuet geumita dukungan, teutapi hana soe dukung gobnyan. Hana soe bi support moral keu gobnyan, bahwa geuanggap keudroe gobnyan hana jidukung nyang geupeubuet kali nyoe, gobnyan gagal lom kali, kali nyoe bahwa teucoreng lah muka gobnyan terakhir. Cuma di saat nyoe kon geumeunyeurah gobnyan, kon geumundur, bahwa geumita jalan keupada ureueng di luwa siat, maka jih geulakèe jak u Malaya, geujak meurumpok ngon ureueng. Silakan Pak Pres, ateueh nama tujuan droe nyang göt meurumpok ngon ureueng nyoe, pasti bakalan meurumpok. Cuma sama-sama sinan neucok saboh program dilèe ureueng droe, neupeugah haba beusama-sama ilèe. Dan walaupun cara droe meunoe, cara ureueng laén meudeh, nyang penting na didukung droe, bèk lé neupeubuet sidroe. Han keumah Pak Pres. Nyang teupat that droe calling down nyang lé saat untuk demi keu göt. Nyoe na mantong di lôn mak palon. Göt lôn sambung lé Teungku Apui. Lôn reuncana pun keunan u Malaysia lôn telepon tokoh-tokoh nyang meurasa na tokoh di Malaysia pun hana soe sambot. Hana soe sambot untuk keuhadiran lôn. Lôn malah sigohlom lôn cok keusimpulan baroe lôn peugah piti, nyan lôn cuba jak u Malaya lé. Na mantong ureuëng sajan lôn meuwakili, lôn hana lôn mundur nyan. Teutap lôn lakukan. Berarti ka na ureuëng beusama geutanyoe nyang ka tapastikan peu keu ureuëng Malaya, peu keu ureuëng di Eropa, peu keu ureuëng di Amerika. Apalagi sabe-sabe harapan lôn, lam meurot Teungku Fadlon mantong siap sidroe sajan lôn. Ilôn hana lôn beuet andok nyan. Teunyata Teungku Fadlon nyan hana kon geucok sikap nyan, ngon sikap ceuramah nyan. Ha, lagée Teungku, lagée Dik Nurul nyan, nyan ka seunang. Asai ka ceuramah ka seunang, kamoe teruskan merdeka, leupui rumoh mandum. Hana aksi, hana teuntra, hana muprang. Nyang penting lanjutkan perjuangan. Nyan nan keuseunangan ureuëng nyoe. Ilôn kon meunan lé. Ilôn level jih kon lé meunan. Lôn watée kupeugah perjuangan beuteurukur jih. Kiban teuukur, meunyoe prang, prang lom. Meunyoe revolusi, revolusi laju. Meunyoe diplomat nyang tangguh, diplomat nyang tangguh laju. Meunyoe adik-adik nyoe kon mantong keugalak-galak, asai deungoe peujuangan ideologi ka seunang lé até, lé teungeut, mangat lé teungeut, singoh beudôh lé lom. Lôn kon lé tingkat nyan cara seumiké. Peutama umu lôn ka tuha, lôn tamong peujuangan dari kanak-kanak, dari remaja lôn tamong peujuangan. Gohlom lôn piôh, meusiuroe pun gohlom piôh. Bék tapeugah meujeuet meubuleuen. Nyang penting kan nyang tujuan droen ingin lé nyoe peureulée nyoe peugah haba ngon ureuëng nyoe keu bersama. Nyang peureulée lé meuteun nyan na Pak Pres na. Meurumpok lé ngon ureuëng nyoe kiban cara geubi bimbingan ureuëng nyoe beuna masukan pih bak droen. Mungkin na cara jih meunan. Akan teutap keubeursamaan Pak Pres demi keu göt. Ha, meunan cit ureuëng nyoe. Na apa geupakè cit droen, ka hana apa geupakè. Tanpa droen hana meumok-mok nyan ka keuh leuen na aju Pak Pres. Neupatéh, leuen. Media Aceh hana lagée droen meusidroe. Nyang peureulée sit lagée droen. Ka hana peureulée, cuma cara jih nyoe beukeubeursamaan. Kiban cara nyan nyang droen peureulée kan. Ha, jadi meurumpok ngon ureuëng nyoe lé, pasti geubi peuluang keu droen. Kiban cara lôn meurumpok meunyoe hana koordinasi lôn hadir na ureuëng preh. Kiban cara lôn keuneuk jak keunan jak rau-rau meunan, hana mungkin, karena nyoe media jih. Nyoe, droen kan saba sit, cuman di ureuëng nyoe kan geupike-pike cit, kon ka laju, di droen kan hana mungkin dikeue media na peugah haba ngon ureuëng nyoe. Dan ureuëng nyoe kan hana geubi support, hana geupeugah sapeue cit. Angkeuh hanjeuet tapeugah dikeue media meunoe, mita jalan pasti na rot likot seucara tuha ngon tuha. Ya, ilôn teungku lôn peugah piti, Teungku Apui, bahwa ilôn hana hadir bak tanggai nyan. Tapi, walaupun lôn peugah piti bak tanggai hana hadir, meuseujid Teungku Fadlon geutelepon lôn, "Jak tajak Malaya, tajak mupok ureuëng nyang peureulée droe." Walaupun lôn teuk hana kuwoe, neuwoe droe mantong, lôn mantong siap, Teungku Apui. Lôn mantong, tapi meunyoe lagée nyoe hana lom na saboh keukuatan nyang jeulaih, nyan ka lheueh peungalaman lôn peuet goe, Teungku Azhar jeuet saksi. Kon meunan tajak 10 droe, 100 droe, tapeuék bendera dipupok, dipeuék lam moto Rio, dipupok-pupok, ka meudarah adoe. Gohlom Ibrahim droe. Oh, jih droe ingin jak Malaya kan duek lé peutimang na soe jih teuh droe. Duek lé. Ah, meunyoe lagée nyan neupeugah. Oh, jih bèk gabu-gabu, bèk gabu-gabu. Ah, lagée kan nyang piôh lé siat. Jadi singoh tabincang keulai. Nyoe kan teuoh keudroe kan na ureuëng jih droe teuh. Na mantong. Meuingin tapeugah haba, hana masalah jih. Meunan mantong ku bak lôn. Pulang baroe lé mi lom. Jroh Teungku Apui, Teungku Geuyue 78, neubuka mic sigoe Pak Imam. Neubuka mic. Teungku Kepula, sigoe-goe kan geuanalisa watée lôn peugah. Teungku Fadlon mantong sidroe sajan lôn, di lôn hana islah kuhrom mandum. Tapi teunyata gobnyan pun han geutem. Atau gobnyan mantong geupakat lôn hanjeuet jak u Malaya, ha, lôn hana kuhrom mandum. Jadi nyan analisa sigoe-goe. Bèk na analisa lôn hrom mandum. Lanjut. Jroh Pak Pres, kiban cara nyoe Yang Mulia Teungku Agam SMP putuh komunikasi dengan Pak Pres, neubuka mic lhèe menit, silakan. Kan rilek mantong lé. Kan lôn posisi ngon Pak Pres nyang ulôn peumulia, lôn kan ulôn peumulia tapi kan nyan. Sabab gobnyan presiden, lôn kan masyarakat biasa nyang na geupeugah lôn bi ceuramah. Mai lôn ureuëng bi ceuramah ngon presiden kan jiôh that. Kiban cara droeneuh lôn hue droeneuh peusidroe presiden. Sedangkan lôn hai buet cit, nyoe kheun droeneuh lôn ceramah-ceramah saja kan. Jadi, kalau kemah, kalau lôn khem nyoe agak lucu bacut. Karena lôn masyarakat biasa, Pak Pres. Droeneuh presiden. Seubeutôi jih ilôn lôn pike droeneuh nyoe, nyoe lakée meu'ah beurayeuk beuh. Peu kheueh lôn hana underestimate keu droeneuh. Lôn tetap respect. Luar biasa. Lôn bi apresiasi lom. Arti jih, ilôn meurasa seugan keu droeneuh karena posisi droeneuh presiden. Óh lheueh nyan pasti lôn teupeue droeneuh link droeneuh cukup teuga, beda ngon lôn. Ilôn kalon bak grup Teungku Nurul lôn jak ék. Hana lôn ék bak grup-grup elit lagée awak droeneuh keu didih kon na high class lah. Lôn, lôn mita nyang ubit-ubit mantong. Karena tanyoe kan beranjak dari ubit lagée ureuëng muka ubat, ubat Himaphyton, kan muka ubat bak apotek lah, bak ceue-ceue gapu. Bak binéh minyeuk Tringgadé yub salah, nampak kan? Jadi poin jih, Teungku Presiden, ilôn hana underestimate keu droeneuh. Lôn tetap lôn bi apresiasi, ilôn lôn meudoa droeneuh bék teupéh jaroe gaki. Jadi peukara droeneuh neujak peue, neujak sadeue komitmen droeneuh, idea droeneuh, gagasan droeneuh, konsep droeneuh dan target droeneuh bak ureuëng nyoe di luwa, nyoe lôn lakée meu'ah beurayeuk beuh. Lôn kira nyan sang kureueng paih. Karena awaknyan di luwa pih paih tanyong bak droeneuh. Pakriban droeneuh jak tanyong bak awaknyan, kan ka meutanyong-tanyong nyan. Bék teumpat meunoe jih. Lôn lakée meu'ah na analogi laén. Droeneuh neupeugah haba ngon ureuëng soe, seudangkan droeneuh hana soe. Peue nyang ka geujak lôn, ka bak droeneuh hana turi nyan ureuëng nyang soe meusu. Hai, peue droeneuh kutanyong nyan lôn peusoe-soe droeneuh. Karena droeneuh hana turi ureuëng nyan kadang si hana jeulaih geupeugah haba soe, kan ya deuek-deuek ureuëng soe kan. Óh lheueh nyan droeneuh ka keucewa nyoe, kupike awaknyan sempurna, rupanya soe siagoe. Jadi bék keusan geutanyoe, ureuëng gohlom taturi, sapeue gohlom, droeneuh ka keucewa ngon ureuëng, ulhèe neupeugah haba hana jiseuôt padahai ci jih kloi. Hana neucék ilée, mending neucék. Neupeugét, lôn pike jaringan droeneuh, network droeneuh, ka luar biasa untuk neuterjemahkan ureuëng-ureuëng klo atau ureuëng soe. Hanya lôn beuumpama lah. Jadi sedangkan lôn teusoro lôn, arti jih lôn mungkin ka hana mungkin lôn jak gabong ngon sidroe presiden. Ugai nyan luar biasa. Ilôn pih kan hana tông lôn lawan droeneuh kan. Maka doa bak lôn, mudah-mudahan nyoe kan mantong na keuseumpatan. Beujeuet neuterjemahkan ureuëng soe ngon ureuëng klo nyan, bék sempat droeneuh posisi presiden nyan lumpuh gara-gara ureuëng soe ngon ureuëng klo. Meunan ilée, teutap suara dari Istiqamah. Jadi, nyang lagée nyan keupada watée takeuneuk diskusi, droeneuh arahkan meunan sabe. Padahai beutateupeue nyan Musana Tiro nyan keumuen wali, kon soe jih na power jih. Jih tinggai jaweueb, item peuhai item. Nan cit droeneuh, walaupun neuceuramah tiep malam na power, na peungikot nyan. Teuntra-teuntra nyang hana beudé nyan, na. Na awak-awak peugah teuntra kée, na nyan. Maka lôn anggap meunyoe na droeneuh sidroe beusama-sama, lôn yakin, mungkin keukuatan nyoe akan seb. Nyan nyang lôn maksud. Hai droe bék neuanggap droeneuh lôn di ateueh liyueb droeneuh, di ateueh lôn, kon meunan. Saban-saban droeneuh nyoe peujuangan nyoe ingin tawujudkan deungon pola revolusi. Meuseuti droeneuh cok program nyoe cara muprang ngon teuntra-teuntra hana beudé nyan, teuntra-teuntra dong-dong bak garéh. Lôn teutap kudukong. Keutika awaknyan jitem muprang, kudukong deungon sigala cara ju. Hana istilah, "Oh, nyan lôn kon ureuëng sajan droen." Hana lôn teubiet su nyan. Cuma peusoalan jih muprang tan. Laén tan, nyang na ceuramah tiep malam. Watée keuneuk pakat bunoe kan peugah ureuëng masyarakat biasa. Watée neutampilkan ceuramah, sang-sang di ateueh wali droen. Nyoe lôn lakée meu'ah, droe rakan. Lôn peugah lagée na nyoe. Watée neupeugah ceuramah, sang-sang di ateueh wali droen, di ateueh wali teukuasai di droe. Tapi watée ka meunoe lôn beuhadapkan ngon droen, ka masyarakat biasa. Kon setara ngon presiden. Jadi nyoe hana diskusi jih, hana kong karakter jih Teungku Fadlun. Droeneuh rakan lôn, syedara lôn. Uroe nyoe saboh peujuangan, bahwa peujuangan gohlom beurhasil. Seurah jih tanyoe mandum saban-saban, meunyoe memang nyoe layak untuk tapeugöt revolusi, yuk saban-saban tapeugöt revolusi. Meunyoe ureuëng droen peugah hana cocok revolusi, tamuprang. Neupeugah lé ureuëng droen, agar lôn jeuet kudukong prang. Nyoe prang tan, nyang na tiep malam ka 20 thon dialog, dialog diskusi teuntang ideologi Aceh Merdeka. Peue ideologi lom? Ureuëng Aceh ka geumuet ideologi nyan. Keureubeuen ureuëng ka 150 ribée. Jadi nyang peureulée uroe nyoe talanjutkan geurakan, peue tamuprang lom, beuna peumimpin. Han cok-cok lôn, nidong droeneuh meukeusud lôn. Lôn dukong droeneuh. Ha, teunyata uroe nyoe sidroe hana nyang siap untuk mengeluarkan program kerja, misi kerja, tindakan kerja. Di lôn ka siap bahwa kerja lôn reuncana bak 4 Desember nyoe tapeugöt gerakan besar-besaran, beuleubeh daripada referendum. Teuntèe hana mungken lôn sidroe, walaupun lôn kupeugah presiden, keutika hana neudukong lé ureueng-ureueng droe nyang na ka simpul keukuatan, walaupun teuntra hana beudé lé, tapi nyang droe ka na keukuatan. Nyan nyang lôn maksud, Teungku Fadlun. Lanjut, ureueng laén. Oke, oke, oke. Jroh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bèk lé lôn keuneuk tanyong, na jeulaih su lôn sabab rayeuk that su handset nyoe. Kiban rakan-rakan? Waalaikumsalam. Jroh. Luar biasa. Lanjut. Ka jeuet bèk jiôh that membias, nyang peureulèe tasampaikan, untuk tapeusaboh ulèe ureueng Aceh sangat, sangat, sangat mustahil, karena karakter ureueng Aceh nyoe kon macam-macam. Tetapi alangkah indah jih, geutanyoe bisa tameusaboh dalam perbedaan, nyan alangkah indah jih. Mungkin keumampuan Pak Pres óh nan sagai. Keumampuan Teungku Fadlun di bideueng nyan sagai. Geutanyoe kan harôh taakui, bukan manusia nyang sempurna, maséng-maséng na geubri keuleubehan dan maséng-maséng na geubri keukurangan. Teutapi tanyoe nyang takalon jinoe sibok tapeudebat bak saboh perbedaan, seudangkan na 119 boh peursamaan nyang tujuan tanyoe sama. Jadi, meunyoe tokoh-tokoh intelektual lagèe ureueng droeneuh watèe neupeugah haba teurlalu membias, kamoe di miyueb nyoe mumang meuh. Jadi ban mumang, nyang meudukong Teungku Syekh seurang peudukong Teungku Fadlun, nyang peudukong Teungku Fadlun seurang Teungku Syekh, dan seterusnya. Maka nyang teujadi bak kalangan kamoe miyueb nyoe nyang peureute-peureute ureueng sipak bola atom, ya sibok meupaké sabe keudroe-droe. Han meujak meusaboh, teutapi kiban cara ci neusipike ureueng droeneuh nyang ka kamoe peutuha, nyang jih ka jeuet keu tokoh-tokoh intelektual, bahkan mungken na geuseubut lé Teungku Agam meunoe, bèk tapeugah hana jeuet keu hujah, jeuet keu fitnah kan. Meunyoe bagi lôn meunoe, sibarang kasoe nyang ka bermain di media sosial, di media teknologi nyoe ka dimeu'en bak ruang publik, maka tidak ada lagi jati diri pribadi, hana lé justis pribadi nan. Sibarang kasoe nyang ka bermain di media sosial nyoe. Meuseu masalah Syeki. Syeki pat geupeugah haba bak TikTok. Oh, hana gobnyan watèe tapeugah haba bak TikTok, nyoe lôn peugah kon saboh hujah gobnyan atau kon saboh, kon fitnah keu gobnyan, kon saboh upat nyan bagi lôn beuh. Bentuk nyan laén meunurot huköm. Karena gobnyan ka, ya, geupaparkan bak media. Maka geutanyoe pih ka tanggapi bak media. Meunan si Teungku Fadlun kan? Nyang mulia bandum. Jadi, lôn harab bak ureueng-ureueng droeneuh, tujuan ureueng droeneuh saboh. Cuman na perbedaan dalam bak neujalankan buet nyan. Jadi, ureueng droeneuh beuseuréng neudiskusi. Neujeuet neudiskusi nyang membias, teutapi bèk bak media lôn harab. Supaya peue? Supaya kalangan-kalangan di bawah awak kamoe nyoe nyang peureute-peureute sipak bola atom bèk sibok bak meupaké, meupeuteupat ureueng droeneuh. Jadi, hana tameupike lé teuntang peue tujuan tanyoe nyang seubeuna jih. Meunan ilèe, lanjut. Luar biasa, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Beutôi lagèe Abu peugah, tanyoe nyoe selaku wong cilik di bawah tokoh-tokoh, jadi bèk dinontonkan kamoe nyoe, awak droe nyoe beujeuet beuseuleusoe, beudoa, beukompak, keutujuan kan, untuk tabubagaih meumerdeka, tapisah droe ngon seuteung keunoha. Jadi bèk sibuk tokoh-tokoh kan saling menjatuhi nyang malèe peugah. Jadi kamoe bingong selaku kamoe ureueng bawah nyang meunan kan. Awak droe nyoe beuna lah titik terang beuna, bèk lé meurarok-rarok lagèe nyoe kan. Jadi kan, gantoe thon meugantoe thon. Jadi bèk lagèe-lagèe nyoe sabe, beuna lah titik terang awak droe nyoe beuna saboh kiban ide nyang meunyelang bagi kamoe nyang peungikut lam peujuangan tanpa kekerasan, non violence. Jadi beuna lah awak droe titik terang beusaboh komando nyang meunan. Jroh, nyan bacut lé. Silakan Teungku Roger. Silakan. Hai jroh, kana Teungku Ferdi nyang peugah wong cilik geupeugah lagèe nyan, Teungku Imam ka lheueh peugah, Teungku Ferdi ka lheueh peugah. Kan peue pertengkaran tokoh-tokoh kan jeuet keu ileumèe bagi geutanyoe. Oh iya, iya, iya. Silakan, silakan. Karena meunoe Teungku Cleo kan. Pikiran kan meunyoe tatheun-theun ataupun taberadab, Jadi keusalahan ataupun nyang beutôi nyan han lheueh, maka pikiran bèk lé tapeuadab bak pikiran. Meuhan tajeuet bantah han treuk, yo tabantah haba Syeki, karena tuha gobnyan. Ya, meunan. Jadi, lôn setuju sit lagèe Syeki peugah, jika tacari solusi sama-sama untuk Aceh nyoe, nyoe permasalahan ka konflik. Mungkin penerangan-penerangan ka sering takalon bak TikTok, ka lheueh sithon mungkin. Eunteuk na iduek masa jenuh gitu nyang sabe-sabe lagèe nyoe. Nyan Syeki ka jadi cari jalan keluar, cara jih. Hai, bèk sampai nanti ipeugah lé gob, tapeugah that-that. Uroe nyoe peue cara, peue seucara prang, persiapkan prang. Meurunoe prang. Ya, menuju prang sang. Laén hana cara. Peue dan peugah malom, Pak Jakarta ka lheueh peugah, bèk pike-pike lé MoU nyoe, MoU jéh. Nyan ka lheueh peugah. Peue lom, hana sadar lom ureueng Aceh. Di Jakarta ka disampaikan, bèk lé peugah-peugah MoU. Peue tapreh MoU, ubat bius keu ureueng Aceh, cuman dosis jih ka abéh inoe. Maka jih peugah-peugah lé, ka abéh dosis. Lanjut, lanjut, Guru, lanjut. Jadi, nyang keuh lagèe nyan cara tujuan tanyoe sama, kan? Saboh cara teuk nyang keuh tapreh gasien peutéh-peutéh awak gubernur ataupun pejabat publik di Aceh nyoe, nyang beureuti muprang lewat nyan lom walaupun ka tuha hai. Meunyoe tanyoe gohlom tagrak, am sapeue tan ilom. Syeki penerangan di malam leubeh. Nyang keuh meunan solusi deungon ubak lôn, neubi solusi lé droe, laén hana cara. Göt, terima kasih. Nyoe peue keu droeneuh Teungku Presiden? Keu droeneuh ju ilèe, silakan Yang Mulia, silakan. Oh, göt, göt, göt. Terima kasih. Jadi kan lôn meunoe. Hai, nyoe kan beumakna nyang geupeugah lé Teungku Syeki bahwa nyang geumaksud bunoe mamandum harôh dalam konteks saboh pembenaran atau kebenaran nyoe kan jeuet tamita. Lakèe meu'ah beuh. Nyoe analisa lôn, jeuet kan? Yang penting kan saling menghargai. Jadi kredibilitas atau akuntabilitas termasuk loyalitas sidroe presiden sebeutôi jih hana tergantung kepada ureueng laén. Nyan nyang lôn pahami. Ha, jadi, i Teungku Syeki nyang ka berusaha untuk geupaparkan konsep agenda tabalek lom bunoe kan, dengan target yang luar biasa. Jadi, bèk terkesan ikan nyan gara-gara meuseue lakèe meu'ah, bunoe na geuseubut nan lôn. Bèk gara-gara lôn ikan nyan ka geumundur. Ha, oke, alhamdulillah, mantong panyang umu teuh. Kan mantong jeuet tadiskusi walaupun lewat media sosial lagèe nyoe. Dengan jiôh yang berbeda tinggai tanyoe mantong. Tapi bèk terkesan gara-gara hana ikungok manok geutanyoe tapeusalah manok hana taseumbahyang suboh. Bèk terkesan gara-gara hana ikungok manok hana jareh suboh. Nyoe lakèe meu'ah Teungku Syeki kan peurunoe, nyoe sharing beuh. Jadi ketika kepemimpinan atau kesatria atau patrisme, patriotisme perjuangan ateueh nan presiden, harôh neupeutunyok droeneuh kiban nyang geukheun wibawa presiden, kesatria presiden, patriotisme presiden, sehingga rakyat nyang neumaksud lé droeneuh nyan beutôi-beutôi droeneuh berwibawa. Bèk terkesan gara-gara hana ikungok manok saboh, droeneuh hana seumayang. Ho presiden ka? Hana trok goe bak seumayang suboh. Hana ikungok manok geupeugah lé Teungku Presiden, meungon ka ikhém rakyat nyan treuk. Man gara-gara manok hana neujak bak jeumaáh droeneuh. Oke, hana jaga aku, peukheun jiem-jiem tengtong pitan. Ubat lôn nyan han nyambung analogi nyan. Jadi, hana nyambung, ah? Oh, menurut lôn han nyambung. Jadi, beudeuh lah kesatria droeneuh. Jadi, sehingga bèk terkesan gara-gara sidroe ureueng hana idukung droeneuh, droeneuh, ataupun merasa nyan gagal, bèk. Nyan harapan. Jadi, bèk terkesan analogi lôn nyang lôn peugah nyoe mungkin hana nyambung ngon droeneuh, menurut lôn, bèk gara-gara hana ikungok manok beungoh, hana jadi suboh. Meunan ilèe, Teungku Presiden. Terima kasih. Göt, Teungku Badrul, nyoe analogi nyang itamong sagai-sagai. Nyoe kon menyangkut dengan hanya setingkat jak sembahyang hana ikungok manok. Nyoe simpul kekuatan nyang tarencanakan na kheueh bak peujuang-peujuang. nyang ka neunyatakan ureuëng droeneuh peujuang, lagée Yusra Habib nyang peujuang untuk melanjutkan saboh peujuangan. Droe meunan cit, nyang jiteupeue lé teuntra-teuntra hana beudé dum nyan ureuëng nyang na keukuatan, nyang sangat diidolakan, nyan na simpul keukuatan dum nyan. Meunan cit Musa na Tiro, nyan Tiro mantong aneuëk kumun wali nyan na simpul keukuatan, hana seumudah hana contoh seumbahyang hana ikut manok sidroe. Nyang lôn maksud nyoe adalah karakter geurakan rakyat nyan na di miyueb keukuatan-keukuatan nyan. Jadi, han sép ngon keukuatan lôn, lôn kon presiden saboh neugara nyang ka sah na neugara, na anggaran, na kabinet nyang punya anggaran, na panglima prang nyang beudé, na macam-macam alat. Jadi, nyoe mantong presiden peujuangan mengisi kekosongan. Malah lôn sering lôn peugah, meunyoe hana cocok lôn dicok lé ureuëng droe, lôn dukung ureuëng droe. Nyan ban. Maka ketika lôn kalon keukuatan ureuëng droe hana neubeurgabong dalam reuncana nyoe, otomatis lôn anggap nyoe potensi gagal paleng rayeuk. Daripada lagée Teungku Apui peugah, lôn ka lôn lakukan peuet goe nyang ka u likot, teutap hana jalan, leubeh göt lôn cooling down, soe teupeue dalam gerakan nyang ka lôn surukan seulama 9 buleuen nyoe, mungken ureuëng droeneuh ka neucok sikap nyan. Maka lôn kalon lah bék sampai berbentur dualisme kebijakan inan. Sebahagian hana galak keu lôn ternyata, karena hana iték keu lôn. Mungken ka na keukuatan di likot layeue nyoe nyang ka neususon ngon teuntra-teuntra hana beudé umpama jih, atau deungon ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe nyang duek-duek sebagai PM-PM nyan dum, atau ngon kumun wali. Maka lôn teutap lôn meudoa, lôn bri dukungan, lôn bri seumangat deungon lôn tarék diri lé, bahwa lôn hana lôn woe, bék meukaleueng deungon lôn di inan. Nyan jih nyang harôh neudiskusikan jih. Pakon ureuëng jih han item? Peue keuh kana memang kana peurintah cara laén, contoh, lôn peugöt 4 Desember kana tanggai 15 peuék bendera ipeugah. Peuék bendera, meudoa, baca lé doa, sipreuk lé u luwa nanggroe. Mungken cara awaknyan lagée nyan, maka lôn pike leubeh göt meunyoe gohlom terbentuk lewat struktural nyang lôn inginkan nyan, leubeh göt lôn cooling down ilée. Lôn peugah, mungken nyang keu ureuëng droeneuh keupada lôn, mungken hana cocok ngon lôn kan, droeneuh cocok. Neucok iroe ju, bak nyoe kon presiden negara nyang kana, nyoe kon presiden ramah beulubicah. Ya kan? Mungken ureuëng laén ka item mandum, maka lôn tem. Nyang contoh droe mantong watée lôn jok, lôn masyarakat biasa. Ka meunan sabe neukheun, lôn masyarakat biasa. Jadi nyoe keuh persoalan-persoalan lagée nyoe keuh nyang berkembang selama 20 thon, akhé hana jalan lôn sapeue. Watée hana lôn kon masyarakat biasa, watée tadeungoe ceuramah, ya teuh wali geuh. Sang-sang jisingoh mereka, watée neupeugah haba droe. Tapi real jih, watée tapakat sama-sama, hana tem neujak droe pih hana tem. Neupeugah masyarakat biasa. Nyoe kon lôn akheun keudroe ngon bak lôn. Nyoe real lôn peugah haba. Lagée nyan mantong, syedara-syedara lôn, lôn teutap ketika singoh. Bèk neutreun, Pak Pres, bèk neutreun. Pane lôn treun, kon lôn jok lé keu ureuëng droe. Nyoe ketika singoh lôn peugah, ternyata na ureuëng nyang bersama-sama hana geuwoe Teungku Patrun geujok ureuëng, hana geuwoe Yusra Habib geujok ureuëng, hana geuwoe Musa Natiro geujok ureuëng. Ulôn gohlom keumeunyeurah lam reuncana nyan. Meunan Teungku meutuah, lanjut. Oke, lôn setuju that malam nyoe ngon Pak Pres. Lôn sambot laju ban cara Pak Pres nyan bèk geutreun, nyoe ka geugaru ulèe nyan ka gawat. Jadi, maksud jih meunoe. Uroe nyoe pakon tertuju mungkin keu Teungku Agam ataupun Teungku Fadlon kan? Karena menurut lôn, jeuet neubantah menurut lôn agar lôn menambah ileumèe, karena Teungku Fadlon na masa. Na masa, na pengikut. Pakon uroe nyoe harôh Teungku Fadlon? Karena na pengikut. Pat tatanda na pengikut? Setiap gobnyan bi penerangan, setidak jih penonton nyoe melonjak. Inan takalon. Jadi uroe nyoe meunyoe taharap bak guru-guru geutanyoe, mungken guru geutanyoe gohlom yakin. Gohlom yakin geuh bahwa peujuangan nyoe han lé meupeungeut-peungeut lagèe awai. Taharap lé bak nyang taanggap-anggap ka tokoh, salah sidroe jih Teungku Agam. Setidak jih meunyoe lôn pakat ureuëng han item, meunyoe Teungku Agam item lah 200 uroe. Nyan maksud Teungku Syeki Teungku Agam. Ya, karena di kok dia lôn le that. Meunoe, meunoe, bacut, Teungku Syeki. Jadi kan nyang ka lôn simak-simak, nyang ka meulikot. Awak droen, Teungku Syeki ngon Teungku Agam, awai awak droen kan sejalan kan. Pakon pengikut Teungku Agam sangat meningkat, pakon pengikut droen sangat menurun. Jadi dalam perjalanan Bèk nyang kawin, bèk nyang kawin, memang pengikut Teungku Fadlun ramé, cok bak gobnyan. Inoe Teungku Agam le pengikut, bagi Teungku Agam harus bertindak. Meuteugom mereka. Kawin, kawin le droe geuh. Teungoh tapeugah nyoe teungoh iwoe laén. Ka kupeugah lôn justru hana lôn u likot kutiek keu awak droe geuh. Teungoh hana emosi, jeuet keu emosi. Nyoe Teungku Taib. Jadi droen na keusalahan nyang peureulèe peugah, awai droen kan pengikut jih sangat meureubai nyang peureulèe peugah. Tiba-tiba pakon meungurang nyang peureulèe peugah. Jadi kan inti jih nyang peureulèe peugah, masyarakat ka kureueng geupercaya bak droen na keusalahan inti. Ai, kon masa keusalahan nyang lôn peugah si Musana hana item, si Patlun hana item. Keupeue ka peugah keu masyarakat? Uroe masyarakat lagèe sop leubeh na. Hanjeuet kupeugöt gerakan besar-besaran, hanjeuet kupeugöt meunyoe hana didukung oleh mandum elemen. Ka tu'oh deungoe tan, kon ka duek beusangak bak sagoe kon. Teungku Fadlun na u likot nyan ka kupeujak di gobnyan. Lôn kuikot gobnyan, jeuet. Ka, tenang, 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 Pak Pres, nyang paléng kamoe. Lanjut yuk, fokus yuk. Lanjut pembicaraan jih. Jroh nyoe lanjut keu pengusaha muda lé, sebagai Teungku Roger wajib terlibat di dalam hal perjuangan. Buka mic ju ilèe 5 menit. Oke. Silakan, silakan. Oke, Ferdi laku wong sidik, diam dulu, Ferdi ya. Jadi meunoe, na saboh treuk solusi. Meunyoe memang hana tem jak ureueng droen tokoh-tokoh ataupun ka taanggap bahwa ureueng droen gurèe, peugasin pejabat publik lé, nepalkan pejabat publik lé. Peugöt pencerahan lé. Karena meunyoe ka gasin awaknyan, ka iwoe lom awaknyan merdeka. Jadi, nepalkan awaknyan ilèe. Kiban Bang Cleon, na setuju droeneuh nepalkan awaknyan? Peugöt pencerahan sampai rakyat. Beutôi, sepakat, sepakat. Karena ka lagèe di Nepal pat ka lheueh dipeubuet, tapi berhasil. Nyoe hana, sabab meunyoe ka gasin treuk ka item, meunyoe hana gasin han item lom. Peugasin lé awaknyan mandum. Bèk ipleue lé meulisan bak teungoh peugah-peugah até malam. Meuiro meulisan lom, dok iro boh sawo lom ateueh. Kiban mambo droeneuh? Siap dan nepalkan. Dum ban jeuet. Nyoe ureueng dai keue tan nyoe. Peue Nepal nyoe, Nepal jih. Oke, lanjut ju lé. Nyang keuh nyoe keuh teungoh tamita ureueng dai keue, empat kan tokoh-tokoh tanyoe, guru-guru tanyoe, Pak Pres. Tidak, kon tokoh alam nyata. Nyoe kudeungoe pèh-pèh tokoh alam nyata sigoe cit treun keunoe u lapangan. Nyan ban bèk adoh musom tapi. Oke, lanjut. Kon nyan nyang peureulèe peugah, kiban gepal nyoe gepal jih. Ningka peuék bendera mantong hana meutreun-treun. Kiban tapeugöt tagepal nyoe gepal jih, that na teuh. Oh, meunoe lôn tanyong antara dua ureueng nyoe, mantong kutanyong keu teuh. Nyoe Syeki kan neujaweueb ngon jujur beuh, banduan. Hai ka lôn nyoe lôn teumanyong mantong. Droen na pernah neukomunikasi ngon Teungku Agam? Lôn nyang peubeuheun Teungku Agam, kiban hana kupeugah. Kon dalam media, maksud lôn kon dalam media. Kamoe lôn meuduek-duek jép kupi, di luwa, di Australia na, di sinoe na. Oke. Jangan geutem, hana lôn pakai, geutem dan di peugah. Ék tapeugöt lé urusan kamoe nyoe. Lôn pakai lôn geutem lah sampai ureueng nyoe hana geupiyôh lé. Kiban hana lôn komunikasi. Cobalah ci Bang Fadlun kiban cara kan. Nyoe kan. Nyoe lagèe droen peugah. Kamoe kiban hubungan Fadlun. Lagèe boh meukreh. Ka neuteupeue di gobnyan inoe ka geutiek handuk lé siat, ka geutiek. Ya, ya, ibarat jok peuleumah komunikasi, komunikasi jok peuleumah. Hana bèk neuteupeue lé gobnyan presiden, ka geupeugah droe geuh presiden jarot buluh beukah gobnyan. Jadi, bak nyan ka geupeugah teuma kan. Cuma nyoe neumita cara, neumita cara, aci nyoe komunikasi lé dua ni, kiban nyang gèt neubi arahan. Peugah komunikasi dua, hai kamoe cika lagèe boh kreh. Nyan mantong Bang Fadlun beuh. Ka lanjut sigoe nyoe. Ilôn ka lôn peugah, nyoe teunyata hana ureueng ikot lôn, kadang-kadang ikot lôn Fadlun, geupeugah gobnyan, nyang peuet saloe nyang beujadeh, ka meunan maksud lôn. Atau beuna cit uroe nyoe mantong na watèe. Ha, lôn kuwoe meukeutam barang. Limong goe lôn ka lôn kuwoe. untuk kupeugöt peunggerakan. Hana jalan, jak peugah parti lôn salah, lé peue salah ôn jih. Aneuk miet itôh saoh dan, peue salah lôn? Hai peugah salah lôn. Jadi nyoe nyang peureulèe lôn peutrang bak ureueng droeneuh, dinoe tinggai preh, peukuat lôn geukirém ureueng nyang na power lah, bèk teuntra hana peudeh. Ureueng nyang na power bacut lagèe di sampéng gobnyan. Nyan dari Yusra Habib, kirém ureueng. Soe geukirém? Nyang na power lah, bèk teuntra-teuntra hana peudeh. Nyang na power, watèe kalon sajan lôn na power ureueng nyan. Musa Natiro kirém cit ureueng nyang kira-kira na power, watèe kalon memang beutôi nyan perwakilan daripada Musa Natiro. Nyan nyang lôn maksud. Dan meunan cit Teungku Fadlun kirém ureueng, mungken nyan hana geuwoe lôn, maklum lah. Hana geuwoe nyan. Nyan ban troh keunan lôn maklum. Di lôn mantong kutem sampai pajan pun kutem. Tapi lôn kalon nyoe hana, cuma lôn peugah Teungku Apui sawa tupeue. Diam-diam ilikot lôn ka ibeuntuk Dewan Revolusi, ka ibeuntuk Dewan Kemerdekaan nyang bèk na roh lôn. Maka lôn calling down, lôn kalon lah bak 2025 nyoe. Semoga berhasil. Hana lôn larang. Semoga berhasil. Tetapi ketika lôn kalon cit 2025, nyan duek lôn kalon seungab, kalon tiek rencana nyoe bak ureueng laén. Hana cit ipeubeudôh, nyan ukeue hana peureulèe deungoe lé. Ha? Ureueng kajan akan kupeugöt lom. Nyan lôn Teungku Meutuah. Lanjut, bèk hana upat cerita deungoe. Jok Teungku Agam, jok siat kiban Teungku Agam ah. Jok ju peuklir haba ju bacut teuk ah. Masalah nyan rot likot mantong bèk jih. Até meunguhu bak bahasa, hai dah teuputa-puta, na mumang ureueng-ureueng miyueb mo mandum. Assalamualaikum. Jok nyang bak mulia Teungku Sayuti lé. Yang mulia Teungku Sayuti, cok mic droeneuh. Assalamualaikum. Man. Ai lôn putra na peugah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ana ada peugah pilih yo. Kalau lagèe pelandung, pelandung beu ula aku. Kiban na Pak Presiden jadi tanggai 4 neuwoe keunoe Aceh. Peue tanggai 4, peue tanggai 3? Hana jadi, hana jadi. Lôn peugah pike hana jadi, kan? Ya undang, hana ureueng nyang tem dalam siap Dewan Revolusi, terutama kan ureueng luwa nanggroe nyang ka tem Dewan Revolusi ureueng luwa nanggroe. Hana siap sajan lôn. Mungkin ka siap awaknyan deungon cara laén, Teungku Sayuti. Lôn kukalon kon hana ureueng, oh. Ngon keurija na ureueng dum. Padum ribèe na pèng langkée, dikée na 2.000 langkée woe. Man 5.000 dolar jeuet keurija, ribèe rupiah ban cara keurija mau. Jadi kukalon, nyoe lapangan awak nyoe ka 2 minggu nyang ka u likot, ka seuuem that kukalon. Nyoe ka itô ujeuen ka lé ka icuh ho. Nyoe di Aceh bak daerah kamoe dari poh 6 maté lampu sampai nyoe hana hu. Jadi kan, meunyoe lagèe-lagèe meunoe cara peureumeun keu nanggroe, asai ka jeuet tapeugah bantai guléng keu sapo taéh ju mantong. Iraneun éh, yue na i Jawa, i kamoe laén lam seupôt nyoe Aceh. Pèt-pèt lam TikTok keudroe teuh. Solusi teusapeue tan u kalon. Jadi kiban cara uroe nyoe meunyoe teumike beuteubiet solusi nyang jroh lah. Nyang beuna jeuet nyoe non balance mantong hana udép, kiban cara neupeulaku lé. Beu bandera mantong nyang hana jeuet tapeulaku, peue tapeugah. Jadi uroe nyoe Pak Presiden nyang ka, presiden-presiden ka payah tajok gob lé meunyoe cara, aku mau. Jadi, uroe watèe mantong na padum minggu treuk. Na watèe 2 minggu treuk. Ci ngieng ju beupaih, beubeutôi-beutôi jeuet, beubeutôi-beutôi göt. Bèk item bansa, ka hana item droeneuh. Item dara barô, ka hana linto. Peue ka tapeulaku. Kon ngon musoh lé, ngon bansa ka malèe teuh. Jadi uroe nyoe tanyoe nyang ka tuha-tuha nyoe kan, kiban cara lah untuk bisa memberi contoh nyang gèt kepada aneuk generasi bansa. Kiban tapeugah aneuk bansa hai deungoe, tanyoe pih ka lagèe uleue jak tanyoe mabök ureueng seutôt nyoe. Tapi terserah lah, lôn hana kutoh peugah karena lôn lam nanggroe, pèng 2.500 teuk lakèe ku. Jadi hana kutoh teumikir lé nyoe. Upreh-preh droe hana trôk Aceh, kiban cara. Na rakan-rakan di Aceh, sadu, rak sadu lumbôi mandum, oh. Jadi, beudôh na ipeugah lé awak nyoe, di Aceh hana lé ureuëng carông, ureuëng carông ka abéh u luwa mandum. Ka u Jakarta, ka u Eropa, ipeugah. Peue nyoe lagée nyan, Pak Presiden, ci neupeugah beu. Ya, hai ureuëng carông ureuëng Aceh, seubeutôi kan meusipreuk man seluruh dunia, teumasok di Aceh kan, mandum ureuëng carông. Cuman keumudian uroe nyoe nyang peureulée keuneuk peugah, peujuangan nyoe hana mandum ureuëng item. Peujuangan nyoe kan meurisiko jih. Buet meurisiko nyoe hana mandum ureuëng item, peue carông, peue bangai, peue le péng, hana mandum item nyan. Maka sinan kheueh peureulée tapakat ureuëng nyang tem, lagée contoh, Teungku Fadlun kan ureuëng tem, takalon. Yusra Habib ureuëng tem ka geupeuleumah droe. Arif Fadilah ureuëng tem. Jadi sinan kheueh tatulok ukur jih sinan Teungku Sayuti. Meunyoe ureuëng nyoe ka geutem saban-saban, berarti keukuatan nyang tareuncanakan nyoe rakyat nyoe tinggai meuikot jih. Tinggai meuikot, di sosok nyang berbicara di depan layar tiep uroe Tuhan untuk mengajak nyan, kemungkinan nyoe akan leubeh mudah. Nyoe lôn tok nyang peugah haba. Jak peuet sa dua, jak peuet sa dua. Hana kupreh meusidetik. Hambo lagée Nepal. Ureuëng nyoe hana. Bék meunan, bék meudeh, meunoe. Ha, kan? Ceramah tiep malam laju. Na nyang galak lagée Dek Nurul peugah, kamoe teutap beujuang. Sidroe paham puyuh. Ikira nyang peugah-peugah nyan ka beujuang, hana. Beujuang lhée boh sagai. Lhée nantong. Oh. Nyang ka meunoe, meunoe. Pak Pres, lakée meu'ah, Pak Pres. Bék nyoe bék lé meunyeurang, watée ubit that, Pak Pres. Watée ubit that. Bék kira Nurul lah, saya ka peugah-peugah ka peujuangan. Jadi peujuangan lhée boh sagai. Prang saboh peujuangan, nyan kheun na panglima prang, na beudé, na teuntra, na latihan. Nyan kheun beujuang. Meunyoe hana nyan, jipeugah droe teuntra, nyan kheun teuntra hana jipatu. Nyang keudua, revolusi lagée referendum Atta Muhammad Nazar peugah, nyan cara beujuang. Meunyoe jak dua siploh droe peuék bendera sipreuk lé, nyan kon beujuang kheun. Nyan aneuk miet-aneuk miet ka reuton hana meuhojak nyan. Nyang keulhée, diplomat nyang tangguh, beuyaék tayakinkan neugara luwa nyan beujidukong sitiap geurakan nyoe. Lhée boh sagai. Kon lheueh deungoe ceuramah éh teungeut beudôh singoh ceuramah lom. Hana geurakan lhée boh nyan kon beujuang. Nyan ceuramah kheun untuk sebagai meuputa ulée bacut. Nyan nyang lôn maksud. Lanjut nyang laén. Pak Presiden, Pak Presiden, bék neuanggap remeh, biarpun na sidroe, dua droe, 10 droe nyang peujuang neuanggap remeh, bék lagée nyan. Dasar bak 10 droe keu jeuet meurubaye, meuploh rubaye, that na. Betul, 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 betul. Jadi, lôn kon nyan nyang peureulée jawaban Pak Pres, meunyoe jawaban Pak Pres. Inoe nanggroe dum ureuëng jaweueb. Tapi persoalan orang yang bahasa jawaban yang berkelas bacut lah. Bék lé meutata giring opini ureuëng laén, karena watée untuk tagai peuet toe that ka. Jadi nyan nyang peureulée jawaban ureuëng nyoe. Bahwa peureulée na Dewan Revolusi. Sidroe pun neupeugah, neudeungoe, hana neudeungoe, peugah goe hana beukelas. Nyoe kupeugah awak-awak nyan na simpul keukuatan. Awak nyan item. Tiba hana beukelas. Neupeugah heron jeuet, neudeungoe, hana neudeungoe. Lanjut. Beres, beres, beres. Ya, ya, menarik, menarik. Karena bukan lôn setuju jih meunoe. Solusi tamita dalam permasalahan nyoe. Bunoe kan walaupun haba lagée mayang, tapi ya beutôi lagée lôn peugah meunoe solusi peugah penjarahan sigoe agar ureuëng Aceh beuitem lom. Nyang namun teutap tapeugah-peugah nyoe bék jalan di teumpat. Eunteuk na masa saboh keulompok jeunuh, keulompok peugabeh ureuëng peugah Aceh Merdeka. Hai salah saboh ureuëng nyoe takalon, barokon keuntal that peugah-peugah Aceh Merdeka. Tapi lawét nyoe ka harôh tapeugah haba, meuciceu, meuputa lapangan nyoe, meuputa lapangan jih pakon. Karena kejenuhan geutanyoe jalan di teumpat nyoe. Jenuh geutanyoe. Jalan di teumpat sabe jenuh. Nyan bunoe solusi ka lheueh lôn bi. Peugét peunjarahan ataupun Nepal keu ureuëng-ureuëng nyang neuanggap zalim keupada ureuëng Aceh. Saboh treuk nyoe sampoe kuseumiké peue solusi lom ka 2 thon kudeungoe-deungoe bunoe. Pakek tasuntik sang ureuëng Aceh beubeuhe ngon beuhe lagée jameun lom kiban lé. Peue pakek tasuntik ureuëng Aceh lagée suntik covid watée nyan? Beubeuhe lagée beuhe ureuëng jameun lom. Kiban cara lé. Nyoe sampoe ka kupike suntik ureuëng Aceh. Ada peureulée je. Ada peureulée je. Karena nyang peureulée beuhe, ada hana ka suntik beuhe jih. Cuman bunoe, seulama nyoe ureuëng di dalam jujur-jujur mantong. Karena nyang ramé nanggroe nyoe ureueng-ureueng nyang kon ureueng peumiké, ureueng keureuja. Jadi sehingga deungon hana konsep keureuja, ureueng hana jiteupeue keureuja. Meunyoe nyan neupeugah, ureueng sakét ramé that di Aceh. Ureueng frustasi pun ramé that di Aceh. Tapi deungon menghargai dan hana geuteupeue peulaku ureueng nyang geudeungoe ureueng-ureueng nyoe peugah haba nyang baik nyang di Eropa ataupun nyang di Jawa, inoe keuh meuayôn ureueng nyoe kan. Jadi lôn ka bok, kan jadi that lôn koma lam peukara nyoe ka. Jadi, ya, tapéh nyoe, tapéh meudeh, ureueng pun that. Nyoe na balot, padahai ka hana beban, hana risiko rayeuk. Tapi, ujong-ujong lagèe lam kulkas ka kreueh lom gohlom nyoe. Angkeu bahasa gata tapeugah kai bukik punggong, tanyoe ka lé ureueng, peue peugah-peugah toh, kai bukik punggong watèe. Kemudian kan, lôn treun nyan ka abéh lôn, ka abéh lôn bi keu paparan, alasan, dan teumanyong ka abéh. Nyan ka tajok watèe Teungku Fadlun, nyan giliran gobnyan inoe. Oh, nyoe galak watèe deungoe-deungoe ceuramah. Lanjut, bèk enteuk hana teungoh. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bukan, bicara peugah bak Pak Presiden, ka ngambek, ngon ampu ka ngambek, Pak Presiden. Alah, hai Pak Presiden. Ya Allah, itu nyang puah na, ka baru tuha. Nan keumampuan presiden tanyoe, kan keumampuan teubatas. Jadi lôn peugah keu bunoe. Kon lheueh teungoh peuet nyoe Teungku Imam, Imam Besar, lakèe meu'ah, lam TikTok bahasa Inggris mandum lôn. Soe nyang hana woe teungoh peuet nyoe tacen nan sibagoe bansa Aceh mandum. Kan masalah keupeue tacen nan gob, tapi persoalan jih, han glah lé tapeugah haba, nyan untuk nan balance beutôi. Kiban nyoe, nyoe kana ciri-ciri hana keuneuk jadeh peue kiban lé, lôn hana muphom. Wah, han jeuet han jadeh nyang kutuju, pane jeuet han jadeh, nyang jadeh teutap. Takalon teuk kan, soe-soe nyang hana hadir kan. Nyoe, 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 beutôi, beutôi. Kan nyoe ilôn ka jareueng buka TikTok, peue kana indikasi hana jadeh peue kiban lé, nyang bèk hana jadeh. Bèk lé leumoh, gurèe, bèk lé leumoh. Terkadang-kadang tu pura-pura leumoh tanyoe kan, mundur selangkah untuk melompat ke tujuh langkah. Nyang jroh, jroh, jroh. Kan tanyoe walaupun hana tanyoe, nyang penting tanyoe seupeunôh jih tadukung bahwa nyoe buet beujadeh ngon keutai uti. Teuma ikhém tu, ikhém aneuk-aneuk SMP nyang udah peugah-peugah. Ha, Roger. Ureueng meunoe ju mantong, kamoe ureueng bangai-bangai nyoe teutap beukeureuja di dalam. Jadi hana peue, hana masalah nyan. Beu, keu ureueng mat kalkulator, thok kalkulator ju. Hana peukara jih nyan. Ureueng nyoe sabab nyang ka geumubuet nyoe teutap geumubuet. Walaupun bebe mampu geukeureuja, untuk tanggai peuet nyan teutap geumubuet. Adak pun hana ureueng seumike leubeh hayeue that pih teutap geubuet nyoe, memang ka ureueng seumike nyoe, ureueng keureuja. Cuma nyang tapeugah bunoe nyang surat teut-teut segala macam ka buleuen-buleuen, ureueng nyoe watèe ujong-ujong ka lagèe tapeusur ata jih. Jadi hai deungoe lé nyan. Bèk adeh gak saleuem muka aneuk bansa ka jipiôh deh. Nyoe tangieng lé nyoe toe-toe lawan lom. Hai, meunoe ju, pane na tatom-tom lagèe tapeugah bunoe, gobnyan geupeugah haba bak media, tananggapi bak media, walaupun hana gobnyan miyueb. Hai, suara itu menurut isi ATM jinoe, kon isi dompet. Ka geupeugah ju hana péng. Ngon jeulaih. Beutôi, beutôi, beutôi. Bak ATM kadang ka kosong. Nah, meunan. Jadi hana jadi woe u Aceh. Sabab lôn teupeugah Bang Fardi, tiep malam teupeugah, meunyoe peukara ureueng di dalam uroe nyoe, ureueng-ureueng ka, anggap ju ka nyang bangai-bangai kamoe dalam, teutap peubuet habéh. Hana peue ragu, tapi bèk watèe geupeuseuuem uroe nyan sasa hana peue lé keudeh, makin jeuet tanyong tanyoe. Makajih lôn hana kutanyong bak ureueng laén, bak nyan jeuet langsong kutanyong. Karena uroe nyoe di lapangan nyang di nanggroe, walaupun deungon geukot-kot geubak-bak geubloe rukok, teutap nyan geupasi. Meunan, Teungku Imam geuteupeue dan kiban perkembangan dalam dan rakan-rakan nyang laén. Jadi, uroe nyoe nyang keu nyan neupeugah, bèk watèe geukuboh sang-sang hana peue lé, dan sang ka jeuet geubalek donya. Jeuet lah lanjut ju. Bèk seungab Panglima, Panglima, Panglima Ferdi bèk seungab. Ya, silakan Teungku Hakam, tapeujok yue awak nyan. Silakan Teungku. Ya, jroh. Ya, tapulang keu Teungku Agamo. Ka, silakan, Pak Preh, Pak Yu, bèk tapping Pak Preh, keunoe Pak Preh, keunoe lom. Ya, jroh nyang mulan. Keunoe Pak Presiden, keunoe. Hanjeuet ngambek nyoe. Tanyoe sidroe ureueng peujuangan hanjeuet lagèe nyan. Ferdi, keunoe, Ferdi, keunoe. Ka meunan keunoe. Bunoe Ferdi na lôn peugah bahwa eunteuk suatu hari na keulompok jeunu bak peugah-peugah mantong ngon peubuet keunan. Lôn rasa droe lagèe nyan cit. Lôn rasa droe. Lôn keuneuk sambil hai, ka na deungoe Fadlun beuhaba, ka na peugét lom. Meunyoe na lôn Pak Presiden, Pak Presiden, uroe nyoe na lôn peuék bendera na peurumoh titik, teungoh lôn keureuja dalam bak kota-kota nyoe, posisi meunoe mati lampu, na lôn peuék bendera mita buleuen. Pokok jih lôn teungoh lôn keureuja untuk ulôn peujuangan keupeuntengan nasional. Awak droen sibagai tokoh-tokoh beuseusat beudoa, beulagèe ureueng peugah awai. Droen siburuk-buruk apapun droen gurèe lôn. Meunan, Pak Presiden. Jeulaih, Panglima. Jeulaih, jeulaih, Panglima. Jeulaih that Panglima Fadli droe ko. Keu bèk roh lôn, nyoe ka teungoh malam bah tajok watèe Teungku Fadlun lôn duek iyup. Sambil lôn éh haba karab teungeut, peulaén teuk watèe kudeungoe ceuramah teungeut keudroe lôn. Nyoe masalah ureueng droe ka lôn peugah Teungku Fadli, jih peujuangan jih kon ka lôn kategorikan. Jih keu peujuangan kon jak dua droe lhèe droe, revolusi besar-besaran. Lheueh nyan keudua prang. Kon prang hana beudé, beungoh beudé. Kon peugah teuntra hana sipatu, beuna sipatu-sipatu. Beuna latihan. Nyan jih cara beujuang. Bèk neujak lhèe napeuék bendera lôn ka ureueng peujuang. Nyan kon meunan peujuangan jih. Pak Presiden, Pak Presiden, beurasa lagèe ureueng peugah beutôi, hana salah lôn 10 droe. Na teuingat tanggai buleuen 9 tanggai 1, mahasiswa bergabung dengan masyarakat. Nyan salah sidroe lôn kugabong, wakilan dari Pak Presiden Teungku Zaki. Lôn salah sidroe bak geudong DPR. Nyan 3000 droe, bèk neupeugah lé 10 droe. 3000 droe seulama nyan jih laén kasus, Dek. Laén kasus. Geutanyoe kasus jih ka lôn peugah, revolusi menyatakan merdeka, maka ileumèe kadang-kadang hana ka seurap habéh-habéh. Ilôn jih peujuangan jih ka lôn peugah lagèe referendum sira nyan kheun peujuangan. Lheueh nyan prang lagèe na Teungku Lah nyan kheun peujuangan. Lheueh nyan diplomat internasional lagèe na Wali nyan kheun peujuangan. Jadi na peumimpin teutinggi. Meunyoe jak ureueng droe 10 droe untuk isu kon merdeka, nyan kon peujuangan kheun demonstrasi. Meunan beuneuteupeue ureueng droeneuh. Jadi, kadang maka meunoe, Pak Pres. Izin Pak Pres lôn ko. Kadang meunoe kan bèk terlalu panyang that. Kadang di doke nyoe dikalon, di potensi lé ban dikalon. Oh, koyo ka na potensi baru tem dua doke. Kadang meunan cara kalon jih ndek. Hana meudaleh, cuma golom tamong bak peujuangan. Ilôn kon kupeugah golom tamong bak peujuangan nyan untuk peugah-peugah, untuk jak-jak ilèe. Beugarang-garang, hana meudaleh nyan, ilôn hana meudaleh. Cuma nyang lôn maksud, ketika berjuang, jih lhèe boh keukuatan beuna peumimpin teutinggi lagèe wali, gobnyan peumimpin. Lheueh nyan beuna panglima prang lagèe Teungku Lah, ka lôn peugah goe. Na 17 boh wilayah, nyan keuh peujuangan. Dan saboh teuk beulagèe sira, nyan keuh peujuangan cit. Na gerakan besar-besaran. Meunoe maksud lôn Pak Pres, kan? Maka jih, tanggai 4 nyoe taserukan aju, teutapi untuk ban geukalon bak tanggai 4 nyoe ka meucuhu ureueng bansaboh nanggroe meucuhu, kan? Lôn hana kularang aju. Hana kularang. Jadi ban geukalon lé peutinggi-peutinggi nyoe, umat rakyat kamoe mantong beusatu, mantong ingin meulanjutkan peujuangan. Jadi peutinggi-peutinggi lagèe-lagèe ureueng droe tu, oh, kau nyoe ka jikantong ikeue. Hana lôn larang. Memang beutôi-beutôi. Na neudeungoe pasal lôn hana lôn larang. Neujak aju ureueng droe, tapi nyan kon lé lôn lagèe nyan. Nyan aneuk muda lagèe ureueng droe, teuntra hana sipatu, teuntra hana latihan, jak aju. Nyang keunan, nyang keunan, uroe nyan tahe dah suara ka Bèk lagèe nyan, Pak Presiden. Sekecil apapun perjuangan nyan tetap tahargai. Karena kamoe nyoe kerja lillahi ta'ala, Pak Presiden. Lôn ka hék lagèe-lagèe nyan. Jak awak droe, keu meunan lôn peugah. Jak awak droe laju. Droe keuh meunoe kureueng respect bacut keu Pak Pres. Padahai aku dari Facebook kok dah kok dukung. Droe bak nyan, bak hana konsisten, hana istiqamah, bak bacut teuk kan dah. Neupeupreh ju keudeh meupadum uroe teuk baru mengundurkan diri sebagai presiden. Le tanggai 5 teuk. Meunan tamong tanggai 5 mengundurkan diri sebagai presiden keudeh. Bah hanjeuet. Hana, iji kon ka lôn jelaskan bunoe. Maka ureueng droe nyan mantong muda-muda, hana troh lom karakter. Bèk tapeugah droe nyang muda, Teungku Fadlun, watèe kupeugah meuulang-ulang geubalak-balik haba laén. Awak droe tu. Karena ureueng hana fokus, hana mengikuti terus-menerus kepada konsep perjuangan lagèe nyan. Kadang-kadang geutu'oh peugah, tapi geupeubuet ka hana jeuet geuh. Teungku Fadlun ka keu. Masalah jih meunoe, Syekh Ki. Kalau meulingkeu thon, kalau meulingkeu thon, kalau meulingkeu thon. Baroesa ban peugah haba dalam posisi watèe tuha droeneuh. Jadi watèe peugah haba baroesa droeneuh nyan ruton cit watèe nyan. Kon, nyan seruan ajakan lôn ketika troh lagèe nyang lôn maksud, lôn siap di garis depan. Kon kupeugah-peugah tok, siap lôn. Cuman ketika lôn kaji, lôn evaluasi, hana ureueng nyang siap bersama lôn lagèe nyan, lôn leubeh göt lôn jok keu ureueng laén. Nyan makna jih lôn hana ikot sektoral. Meudeh neukaji lé baroesa baru neusuruhkan tet, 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 tet. Jadi, tetap terus-menerus, sidang 10 buleuen sambil taevaluasi. Bèk lé, bèk lé, nyoe meunoe, nyoe lakèe meu'ah, nyoe lôn bunoe na kusampaikan bahwa penyampaian ataupun nyoe nyang na ulèe lôn ataupun pikiran lôn hanjeuet kuukur bak umu lé siat. Meunyoe kuukur bak umu, han kujeuet peugah. Nyan berarti meunoe. Pertama lôn keuneuk tanyong, nyoe kon hana adab, tapi memang lôn peureulèe lôn tanyong nyoe untuk ileumèe. Nyang peurtama, lôn tanyong, kiban droeneuh Pak Pres barô neutem, mata nyoe beutôi-beutôi neutem dan nyoe bèk gagal, saboh. Nyang keudua, meunyoe keubiet pih droeneuh hana neutem, nyan dua boh lom teuh keujadian teuh. Keujadian nyang ka awai, watèe ka teusuarakan, kamoe cong ujong lom, nyoe cong ujong lom. Nyoe harôh neupeugah, kiban cara neuh beuneutem, bèk cong lé lagèe awai, watèe awai teukarab pemilu ka cong lom. Nyoe ka meucok, nyoe droeneuh ka leumoh, mandum-mandum leumoh. Kiban barô neutem droeneuh. Kadang-kadang, kadang-kadang kalau lôn jago kau bunoe. Bunoe-bunoe siat-siat Pak Pres. Kadang bunoe. Nyoe meusti tapujoe, meusti bak Teungku Agam. Teungku Agam meu'ah cakap tapeugah kon. Tapeugah ju gobnyan ni uroe nyoe na intelijen lah ayak-ayak nyang gobnyan. Kon hati-hati cit gobnyan geuwoe nanggroe. Walaupun ka lôn jaweueb. Jadi lôn peugah hai Teungku, meusti jih singoh. Singoh na rapat mewakili dari simpul-simpul kekuatan, simpul kekuatan toh nyang lôn anggap na nyang Teungku Fadlon. Ka lôn peugah, na teuntra-teuntra hana jipatu jai that saja gobnyan. Jai that, teuntra hana latihan. Geukirém ureueng sidroe inoe Malaya tameurumpok untuk jeuet keu Dewan Revolusi. Dan nyang keumudian, dikirém lom di Musa Natiro nyan keumuen Allahyarham Teungku Hasan sidroe tanyoe wan keupat lôn nyan. Teungku Musa Natiro, nyan na simpul keukuatan. Geukirém ureueng sidroe meusti hana trok gobnyan. Geukirém ureueng. Nyan di lôn mantong siap, hai Teungku meutuah. Karena deungon na simpul-simpul keukuatan nyan, berarti dianggap lôn nyoe hana sia-sia ketika kubeugerak beutôi beusama-sama ngon ureueng nyan. Seulama nyoe lôn ka kusuruhkan keu ureueng nyan seulama 9 buleuen. Na lôn kirém surat, na kulim audio, na lôn kirém Google Meet, lôn buka khusus, lôn kirém. Rupanya ban lôn cek-cek, ban lôn hana. Tinggai ka na pakon lôn hana lôn kirém bak gobnyan. Gobnyan sabe geupeugah teuh meupo lôn nyang masyarakat biasa. Tapi watèe lôn berbenturan, ya kan? Jadi lôn kira lagèe nyan mantong, hai Teungku meutuah, lôn arak singoh na reuncana nyan mantong, lôn mantong siap. Cuma meunyoe hana terbentuk Dewan Revolusi dan Dewan Kemerdekaan, nyan hana legitimasi geukheun. Mudah that idrop lé sipa-i palé. Tapi meunyoe na legitimasi meunan, arak idrop-drop tu karena kesatuan. Arak itimbak-timbak tu karena kesatuan. Nyoe meunyoe oke, oke, Pak Pres. Kamoe nyan. Oke, kamoe nyan, Pak Pres. Apa, nyoe meunoe. Jadi kan bèk timbul persepsi nyang kongkon, terutama lôn tuan sendiri lôn peugah. Nyoe Syekh Ki asai ka abéh, asai ka keutho rekening, ka geupeugah haba. Nyan persepsi timoh lagèe nyan. Nyan jadi, persepsi pungo, nyan kheun fitnah. Jadi, meunoe, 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 hai peue fitnah, ikeue droe lôn peugah juga. Jadi meunoe, ke depan apabila droeneuh peugah haba lôn lagèe nyan, maka kamoe akan mempertanyakan tiga hal yang droeneuh sebutkan nyan kiban, oke? Hana peue pertanyakan jih, hana galak bak lôn jak bak ureueng laén. Padahai nyang Kan apabila droeneuh peugah lom singoh, maka kamoe akan mempertanyakan peue nyang disampaikan lé droeneuh nyan. Sabe kupakat lom, watèe ka troh lagèe konsep nyang lôn peugah, nyan meukeutam lôn jak lom. Jimeunan, maka ureueng droe mantong muda-muda neutu'oh peugah ka, tapi hana neutu'oh deungoe. Bak peugah selera mangat that bak neupeugah. Deungoe hana neutu'oh nyang lôn peugah. Hék kupeugah haba, hana neutu'oh. Kam ho, Pak Pres, lôn nyang lôn peugah, bahkan lôn sering lôn bela droe tentang penyampaian droe nyan. Harus na lhèe boh konsep man baru beutôi tagerak buet. Dan sering lôn paparkan nyan. Ya, makanya pakon hana tanyong na gobnyan, pakon di droeneuh hana siap watèe geupakat beujeuet keu Dewan Revolusi. Pakon droeneuh hana siap neupeugot program laén seulaén program Teungku Syeki? Pakon hana? Peue galak that neudeungoe ceuramah teungeut malam? Nyoe ka ikeue padub lôn kupeugah haba. Pakon bak lôn sabe-sabe neupeutanyakan nyan? Pakon hana tanyong bak Musana Tiro nyang keumeun wali? Hai kah Musana, peue ka peuset-peuset nyan i luwa? Pakon han ka peugah program sipeue-peue? Seumoga Teungku Syeki geuikot droe aku. Meunan cit Musa Yusra Habib ka peugah droe keu PM, tapi ka seulimot ngon ghija teubai di Eropa. Pakon han ka peugah piti-piti nyang saboh bawah seuruan untuk 4 Desember. Meunan cit Arif Fadilah peugah droe presidium meusaboh video tan. Pakon han ka peugah bak awaknyan? Pakon bak lôn nyang tiep uroe tiep malam kuserukan kupakat bak lôn ka peusalah-peusalah? Nyoe lôn peugah awak droe hana ka tu'oh deungoe, ka tu'oh peugah. Beutôi, beutôi, beutôi. Luar biasa, Pak Pres nyang hormat, kan? Hék meungajak berkoar-koar ureueng nyoe meusidroe hana meunyaut, ha? Iban cara manyang Pak Pres. Nyan baru beutôi. Kira buet meuninggai presiden bagi pikir-pikir dah tahe zau deh. Até Pak Pres. Mandum até Pak Pres nyoe, kan? Sabar, Pak Pres. Sabar, Pak Pres. Sabar, Pak Pres. Tetap akan gerak lom, Pak Pres. Sabar, sabar, Pak Pres. Ayo sakit. Lôn peugah. Nyoe lagèe nyoe, laju kan jangan kan lawan tapi keudroe-droe dekat. Kadang-kadang gobnyan na sikap han geujeuet cok sikap lagèe lôn, tapi geukirém lah ureueng. Ka meunan lôn peugah. Ha, sampai keu Musana Tiro meunan cit, hana geujak gobnyan geukirém lah ureueng. Kon jeuet sabe lôn peugah, di lôn cit ka kuramah buloe bicah. 13 thon kupeugah droe presiden. Meusidroe hana ureueng nyang jeuet peugah lôn tinggai lam nanggroe. Sampai uroe nyoe mantong seulamat ku. Nyoe beudeuh-deuh pakon seulamat lôn, karena dianggap golom bahaya. Meunyoe sempat na gerakan People Power geubesar-besaran, lôn bèk neukira lôn seulamat. Nyan meunyoe idrop, nyan ka lam geunggaman. Kutakot cit timbak hana meupat banyèt, tapi lôn siap. Cuman pakon limong boh goe ka kujak hana idrop, hana bahaya. Troh ureueng 10 droe, 20 droe, 100 droe, paleng le 200 droe. Nyan ka ipeukhem lé awaknyan. Ipeukhem. Maka kali nyoe, lôn peugöt sigoe ka lôn kira ka keulimah, karena Teungku Fadlun ka aktif, ka geubuka ceuramah tiep uroe tiep malam nyang gobnyan, lôn kira ka teugerak pikeran ureueng nyoe, nyang teuntra-teuntra hana beudé nyan, teuntra-teuntra hana latihan lé nyan. Rupanya lheueh geupeugah ceuramah ka teungeut. Singoh beudôh éh poh 12 lom preh lom ku agam, troh lom bak ceuramah. Nyan sampai ka 3 thon teurakhir ka. Ilôn 13 thon ka. Jadi buat ka. Lôn teuke tinggai gadam kon-kon lé ka. Ateuke sabe nyang mabih-abih ateuke bukan peusalahan sabe. Nyoe singoh meuhana mereka aja ka salah droe Pak Pres, kiban cara. Jroh, nyang inti jih kan, lagèe tapeugah bunoe kan. Sigoe-goe taiklan lé kan. Nyang inti jih tetap fokus dan kita berharap pada ureueng-ureueng droeneuh ka dianggap sebagai tokoh-tokoh publik, tokoh intelektual kan. Walaupun mungkin di saat nyoe hana teubuka até lom kan, tapi kan alangkah tidak salahnya, tanyoe kan tugaih hanya berusaha mantong. Lôn hana kusalah Teungku Fadlun, Teungku. Gobnyan ka geuceuramah tiep uroe tiep malam, kukira teuhah teuntra-teuntra hana beudé nyoe, rupanya seungab lé. Teuntra. Hana wéh-wéh. Dong bak garéh. Watèe tapeugah ka hana tajak-jak. Deh lagèe di Nurul peugah, "Kamoe meulanjutkan peujuangan, sidroe jeuet teupiôh." Dikira sép di rumoh, peugah peujuangan éh-éh meunan. Jok, keujok ubak Mak Balon ya, bèk teungeut dia. Mohon ubak Balon. Neupeugah haba droeneuh, bèk teungeut neuteuek idéh watèe api. Nyoe Pak Preh kan ka hana sibuleue geulie nyoe. Ka hai geuthab bak teumiki, meuhan sapok lé awak droeneuh. Nyoe ka reuloh lé Pak Preh. Até ka mandum iti nyoe. Nyoe tabu lucu biasa kita utak. Göt, terima kasih. Ilôn lheueh nyoe pih ilôn treun nyoe bah. Hai, droe lakèe meu'ah telepon, bah. Treun droe, bah, dulu, bah, kutreun lôn. Bah, kutreun lôn. Bèk lé neutreun nyoe bah, kan neubi watèe keu lôn, lôn ka lôn deungoe meulakukan ata droeneuh Teungku Presiden. Jadi kan lam bahasa lagu dangdut sipa-i peue kheun, "Kau yang memulai, kau yang mengakhiri." Nyan kiban makna jih, Teungku Presiden? Tak tajawab. Kiban? Ho ka Teungku Presiden? Ai peue nak jaweueb peurtanyaan nyan, ka lôn jelaskan bunoe seujeulaih-jeulaih jih. Tak tahu. Ya kan? Bèk nyan, bèk kelas droe nak tanyong nyan. Di parti lôn jeuet. Ha, lagèe-lagèe nyoe jeuet. Droe parti jeuet nak tanyong. Maksud jih ka meunoe. Bèk lé, nyoe tanyoe rilek mantong, Pak Pre. Bèk, bèk. Hana, nyoe pih rilek cit. Rilek, rilek. Ka lôn jelaskan bunoe. Oke, lanjut. Ha, jadi sempat bèk ikheun kan nyoe, awak nyoe ka main lagu dangdut ikheun. Dak hana tika di koran pun jadi, dak hana pajoh bu sira pun jadi. Nyan kan tak ada akar rotan pun jadi kan, tu ka meunang awak Melayu ngon awak dangdut. Jadi kan, hai jroh cit, arti jih meunoe. Ketika kewajiban antara hak dan kewajiban bangsa Aceh, peu kheueh dalam posisi pemimpin atau kon pemimpin, nyan hak nyan saban mandum. Ha, lôn nyoe ka lôn ceramah, karena geupeugah lé Teungku Presiden ceramah. Meunoe keupada lôn. Lôn lakèe idin, lôn treun lôn sambil peuduek handphone bak geunyong, sambil teungeut. Nyoe meunoe mantong lôn ateueh. Lanjut. Kon bèk lé, nyoe hanjeuet teungeut ilèe, meunyoe ka teungeut, ka geutreun. Oh, Pak. Ka teungeut, Pak Pres. Padahai ka teungeut, kan ceramah deungon Pak Pres. Luar biasa, Pak Pres. Ha, jadi kan, nyoe mamandum na lagu dangdut, na pepatah Melayu, sehingga geutanyoe larut dengan lagu-lagu dangdut. Maka Indonesia, itamong u Aceh, ka sép brok sabe puta. Jadi ureueng nyoe, ureueng geutanyoe nyoe, mamandum bangsa Aceh uroe nyoe, bèk terhipnotis dengan lagu dangdut Indonesia, bèk terhipnotis dengan hal-hal yang sifat jih dipeugadôh nilai rasa tanggong jaweueb antara hak dan tanggong jaweueb bunoe. Lôn kira hak Pak Pres geumundur atau geuceritakan, geumulai atau geuakhiri, nyoe hak Pak Pres nyang harôh tahargai. Teutapi geutanyoe hanjeuet mundur lagèe geupeugah lé Teungku Nurul bunoe. Oh, peukara antara tanggal 15 sampai tanggal 4 na seuruan dari adoe-adoe geutanyoe nyang uroe nyoe gobnyan ka geutem peunyata cit. Nyan peu kheueh di Tangsi, peu kheueh di daerah pedalaman, peu kheueh di Geumpang, cukup seumangat mantong. Jadi, bahasa-bahasa perjuangan nyoe kan, uroe nyoe bèk lé na ketergantungan, bèk sempat lagèe kejadian perbedaan negara berkembang dengan negara maju antara G7, G20 dan negara-negara biasa. Jadi, ketergantungan negara internasional uroe nyoe pih hana lé. Meunan cit di dalam perjuangan Aceh Merdeka. Ketika para tokoh beurokon menjadi Perdana Menteri, mengundurkan diri, menjadi wali nanggroe sipa-i, menteri luar nanggroe jeuet keu gubernur, panglima jeuet keu gubernur, jeuet keu bupati, peurusan ngon Aceh Merdeka. Nyan nyoe, uroe nyoe, lôn nyang lôn peugah nyoe kan prinsip perjuangan. Jadi, bèk lé na ketergantungan. Seakan-akan meuseu meunyoe hana lôn lagèe lôn ulang kalimat bunoe. Bèk gara-gara hana ikeumoh manok saboh, hana jadèh suboh. Nyoe bèk. Jadi, tanyoe, pesan-pesan positif di dalam perjuangan nyoe penting harus ta-analisa, sehingga tanyoe mencerminkan ureueng-ureueng nyang cok tanggong jaweueb. Jadi kan leadership nyan akan lahé ketika ureueng nyan geudong ikeue dan geupeugöt aksi dan geutanggong jaweueb. Nyoe kan prinsip. Karena di dalam perjuangan nyan lôn ulang keulai, walaupun na sebahagian ureueng han deungoe haba lôn peugah ceramah, hana masalah bagi lôn. Nyoe kewajiban bagi lôn untuk peutrang bak aneuk muda, karena harapan lôn bak aneuk muda, kon lé bak ureueng tuha. Maka lôn peugah, ureueng tuha nyoe galak geumeunyanyi lagu dangdut, geuputa kaset-kaset leukit. Nah, kaset leukit nyan kaset blah, ka jeuet beutapeulheueh bak sipa-i keudeh. Uroe nyoe mamandum kaset leukit nyang na i Aceh, payah tajok bak sipa-i, payah puta-puta kaset leukit keudeh. Jadi, deungon diputa kaset leukit lé sipa-i, tanyoe ka na CD kan, hana lé kaset kan? Beda kan kaset leukit ngon CD, peue kheun CD nyan. Ha, peue kheun CD nyan, peue kheun nyan. Kaset and digital. Jadi, oke. Jadi poin jih nyang peureulée geutanyoe diskusi, karena lôn jak treun. Setiap perjuangan nyoe hanjeuet lé mengharap-harap dan hanjeuet lé ketergantungan. Karena hak bansa Aceh nyan saban, tanggung jaweueb bansa Aceh nyan saban. Karena Raja Aceh mantong, Sultan Iskandar Muda jeuet keu raja umu geuh 14 thon. Bék lé uroe nyoe peulom ka leubeh 25 thon umu teuh atawa na 30 thon. Ka wajar that dang ikeue, jadi bék lé na ketergantungan. Jadi ketika manusia nyang tergantung dan ketergantungan, persis lagée ureuëng mabuk candu jameun, lagée ureuëng nyoe mabuk sabu-sabu. Ha, ketergantungan tu kan. Lagée meunyoe hana ganja sah hana pajoh bu. Ha, kadang meunyoe hana isab sabu-sabu hana cot boh, karena nyan mempengaruhi hormon nyan cit lôn deungoe, tapi lôn hana teupeue. Jadi poin jih bék lé na ketergantungan di dalam perjuangan Aceh Merdeka. Maka peureulée jamaah nyang beutôi-beutôi terakomodir. Kan terakomodir arti jih, beujeuet jitamong mamandum ureuëng, mamandum level, mamandum status sosial di dalam perjuangan. Ketika geutanyoe nyoe tapeudeuh droe sidroe pemimpin, walau kon pemimpin, beukonsisten geutanyoe, arti jih konsisten istiqamah. Bék goyang tanyoe, bék watée pemilu peugah droe pemilu, watée pilkada peugah droe pilkada, watée peugah partai lokal peugah droe pilkada, watée ka talu partai lokal baru peugah perjuangan. Nyan kan jeuet dinilai oleh masyarakat umum, sehingga oh na konsistensi geutanyoe, istiqamah geutanyoe di dalam perjuangan. Jadi penilaian nyan lôn hanjeuet lôn nilai lôn droe keudroe. Lôn pasti nyang nilai ureuëng nyang deungoe haba lôn, nyang kalon perilaku lôn. Karena manusia nyoe kan makhluk sosial. Jadi makhluk sosial nyoe wajar tapeugah tentang sosial keu gob dan wajar dipeugah lé gob keu geutanyoe. Nyoe ka huköm alam, Teungku, karena tanyoe makhluk sosial. Kecuali makhluk sosial nyan tinggai teungoh laôt di. Kan? Aku ngon tho teuma ngon ié laôt. Tinggai teungoh gunong di, aku meubuah pitan dong ngon gunong. Karena buah pi mantong kan kai trok gampông tu. Pulang buah-buah Jawa tu kan. Hai lakée ma, lakée keu buah keu Jawa. Jadi, peusan lôn bak malam nyoe, ketika na ureuëng nyang memulai akhé jih mengakhiri, nyan urusan ureuëng masing-masing. Geutanyoe hanjeuet tapeugét saboh diskusi sampai hana habéh-habéh, habéh watée hana mampu. Karena tanyoe tanggong jaweueb nyang saban, antara hak geutanyoe dan tanggong jaweueb nyan saban mamandum ureuëng Aceh. Hak tamudeb dan tameumati ngon Islam, untuk tapeuseulamat Islam nyan di Aceh, dan tanggong jaweueb geutanyoe untuk generasi ukeue geutanyoe. Arti jih bék sempat aneuëk cucoe geutanyoe dipeurintah ngon tapak lé gob dan jeuet keu aneuëk jajahan gob. Nyan peusan lôn. Jadi menyangkut 4 Desember nyan, hana tokoh ataupun na tokoh, 4 Desember nyan akan berjalan dan talalui ata nyan. Dan akan terjadi ata nyan. Karena 4 Desember nyan adalah uroe kemerdekaan bangsa Aceh, uroe teumpat geutanyoe tapeukheun uroe kemerdekaan bangsa Aceh dan uroe nyang paling bermaruah bagi bangsa Aceh. Nyan kan tonggak sejarah. Sehingga kebangkitan 4 Desember nyan merupakan uroe kebangkitan Islam keulai, kebangkitan negara Islam keulai, dan uroe kebangkitan bangsa Aceh keulai nyang wajéb tapeuraya, tapeurayeuk. Tarayakanlah. Meunyoe teuntra wajéb peugah upacara bendera. Meunyoe bangsa Aceh wajéb geupeuék bendera rata rumoh. Hana masalah. Walaupun hana dipimpin oleh sidroe pimpinan revolusioner atau sidroe pemimpin besar keudeh, hana peureulée. Nyang penting ureuëng Aceh uroe nyoe harôh geucok tanggong jaweueb bahwa rata rumoh beuék bendera meusti. Rata meunasah beuék bendera. Bila peureulée beuna bendera PBB, bendera Eropa Uni, bendera Amerika nyang hak-hak veto, bendera Inggris. Sah-sah mantong kan? Jadi bék na lé bangsa Aceh uroe nyoe ketergantungan dan meutulak crôn tentang peubuet dan peubibeuh bangsa Aceh dari cengkrama penjajah baru Indonesia nyan. Meunan ilée nyang jeuet lôn peutroe, hana penting geutanyoe taceritakan tentang ide sidroe-droe ureuëng sehingga habéh watée hana mampu, termasuk ide lôn meukeue. Meunyoe hana seunang, hana masalah. Sabab nyoe geutanyoe nyoe ta-sharing ata nyoe, lagée sikula geutanyoe, komal geutanyoe, beujeuet keu amal ibadah geutanyoe dan meutamah iéleumé geutanyoe. Jadi ketergantungan saboh bangsa, ketergantungan saboh peukheun perjuangan, nyoe bék lé taharap bak PBB, bék taharap bak bangsa laén. Bangsa droe teuh harôh cok tanggong jaweueb. Barangkasoe mantong, ateueh nan bangsa Aceh, darah Aceh, keuturonan Aceh, harôh geucok tanggong jaweueb, harôh geuseuôn tanggong jaweueb demi keumaslahatan bansa Aceh, demi keupeuntengan nasional Aceh, demi keupeuntengan bansa Aceh teugisa keulayi nanggroe Islam nyan. Sehingga sipa-i wajéb tapeuteubiet, teumasok antek-antek jih. Meunan lé, teutap seumangat dari seugama. Teurimong geunaséh beuraya that. Neupeumeu'ah lôn, pat nyang silap lôn, karena lôn harôh ureueng treun, teurimong geunaséh keu host dan teurimong geunaséh nyang deungoe haba lôn. Doa lôn keu ureueng droeneuh bèk teupèh jaroe gaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka. Merdeka. Nyan, rakan lôn pih lakèe idin jih, bah, ho, makasih ureueng that, ada pih keunoe. Oh, istirahat siat.